Mulalo nga vhe na vhoriṋe. Haleluya. Ri khou yo simula mushumo washu hafha. Ri ḓo humbela misini ya vhomme muṱavhanani, vhone muṱavhani vha ḓe vha ri vulele mushumo uyu nga thabelo. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, Khotsi vha ṱaḓulu ṱaḓulu, matsheloni haya avhuḓivhuḓi e vha ri tondana nga mutsho, ndi ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho ndi tshi ri, Khotsi anga, ri khou simula mushumo, ri khou humbela u rangiwa phanḓa nga vhone na u farisiwa kha zwipiḓa zwoṱhe zwine zwa vha afha kha tsumbamushumo. Khotsi anga, nṋe ndi khou tenda uri arali vhone vhe phanḓa riṋe ri nga murahu, hoyu mushumo u ḓo ri u tshi yo khunyelela ra wana vhone vho fanelwa ngauri vha takulelwe nṱha. Khotsi, kha vha ye vha zwi ite vha tshi itela uri dzina ḽavho ḽi rendwe u isa nga hu sa fheliho. Amen. Haleluya. Holu luimbo lu tshi khou imbiswa hezwi, hu ḓo vha hu tshi khou ḓo ra wana maipfi o ri ṱanganedza fhano kha mushumo hoyu one a ḓo itiwa nga Vho Mrs Sandani. Luimbo. Malofha awe. Zwino vhathu kha vha ime nga milenzhe vhoṱhe, kha vha takuwe vha ime nga milenzhe, kombelana nga hafho u takuiwe u ime nga milenzhe, vhathu kha vha takuwe vha ime nga milenzhe vhoṱhe. Mudzimu ri vhana vhavho. Ri vhana vhavho ro kuvhangana. Baba ri vhana vhavho ro kuvhangana. Wewe Baba ri vhana vhavho ro kuvhangana. Mulalo kha u ḓale na vhathu vhoṱhe. Ndi khou vha lumelisa vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Muthu o no khou vha ṱanganedza hafha ndi Vho Sandani Eme, ndi havha vha re hafha, mara o no ḓo amba ndi nṋe. Vha tshe vho neta vha khou bva kule. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou tama u livhuwa Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu o ri swikisaho riṋe roṱhe hafha, vhaṅwe vha vhone mulovha. Ri khou tama u vha ṱanganedza vhoṱhe nga haya matsheloni. Ri a zwi ḓivha uri musi vha tshi bva hu tonga na manyaḓi o vha hone na u vuwa zwavhuḓi vhathu vha nga vha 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 sa tou zwi funa zwavhuḓi, mara vha konḓelela vha ita zwiḽa zwine Bivhili ya amba ya ri ndi khwine u ya muṱani wa zwililo zwi fhira u ya muṱani wa madakalo. Haleluya. Nṋe ri khou ri kha mazioni vhoṱhe kha vha vhofholowe fhano ndi hayani havho, zwe vha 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 khou zwi ita mulovha nga madekwana kha vha tou zwi itesa, vha fhelekedze muḓinḓa wa Mudzimu. Haleluya. Na riṋe roṱhe kha ri vha dzhoine, ri songo fhumula. Dzinyimbo dza hone na dzone vho dzi pfa, ndi dza Tshivenḓa vhunzhi hadzo. Kha ri imbelele na riṋe ri fhelekedze zwavhuḓi muḓinḓa wa Mudzimu ro vhofholowa. Zwino arali vha tshi ḓo farwa nga mupo, nnḓu dzashu ṱhukhu ndi tharu, nthihi nga hafha murahu, vha mona nga hafha murahu, dziṅwe mbili dzi nga hangei. Ri vhathu vhoṱhe vho ṱanganedziwa, kha vha ite zwe vha ḓela zwone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Amen. Haleluya. Haleluya. Mulalo vhathu vhoṱhe. Mulalo vhathu vhoṱhe. Vho livhuwa Mudzimu na murwa wavho Tshiso. Nṋe ndo imaho hafhanoni phanḓa ndi vho mme Mukoma. Ndo imela u vha ḓivhadza vhuyeni vhune ra vha naho kha ano matsheloni. Haleluya. Ro kandwa nga vhurangaphanḓa ha dzi kereke dzo fhambananaho. Ri na vho ri na archbishop wa vho rine vho TP Mureri. Haleluya. Ra vha na press archbishop Makhuvha, ndi vha ndi mupresident wa dzi kereke dzoṱhe. Haleluya. Haleluya. Ra vha na vha bishop vho Madanda. Haleluya. Ra vha na vha bishop vho Mudau. Ra vha na vha bishop vho Makhadzi na Archbishop Vho Mufhadi. Haleluya. Ndi vhone vhathu vhane vho ri kanda kha ano matsheloni. Arali nu na vhuṅwe vhurangaphanḓa ndi songo vhu ḓivhadzaho, vha ḓo ḓi nkwama ngori a thi tu vha ṱalusa. Haleluya. Zwi a itea nda vha ndo vha siedza, mara kha vha ri na nṋe ndi vha sumbedzisa uri na nṋe ndi khou vha ṱanganedza, ndi tshi khou pfa uri ndi zwa ndeme u kandiwa nga vhurangaphanḓa. Ndi zwa ndeme uri ri vhe navho. Haleluya. Lufuno lwa Jesu luyamangadza. Lufuno lwa Jesu Haleluya. Ro livhuwa nga maanḓa. Khamusi ḽine wa nga thoma ngalo ndi ḽa uri zwithu a zwi nga fani. Vhathu a ri a ri lingani. Haleluya. Zwino zwa fhano ri khou ḓo fhelekedza muingameli washu. Vha songo zwi fanyisa na zwiṅwe. Haleluya. Muṅwe muthu anga gungula afha ri mulandu wo to dzinginia thavha zwingafha. Bivhili ri mishumo i enda na muṋe wayo. Haleluya. Zwi amba uri a ri na vhone vha khou ṱoḓa uri zwi ite kha vha shumese. Haleluya. Ri khou wana muimeli wa muṱa hafha nga vho Professor Neluheni E. Hezwi vha tshi khou ḓa ndi khou humbela hu na mukala vho nkwama hafha vha gai khe vha ḽa nga murahu a vha ḓe ngeno. Vho ri hu na nyimbo dza mukalaha ri tea u imba ende ndi tshifhinga tsha hone. A vha mbo ḓi ḓa vha lusime zwino ndo vha vhangela nṋe. Vha mbo ḓi ḓa vha lusime vho Neluheni vho Professor vha ḓo ḓa vha imela muṱa. Vhana mashudu, vhana mashudu vhoṱhe, oye. Vhana mashudu, vhoṱhe, oye. Vhana mashudu, vhana mashudu vhoṱhe, oye. Vhana mashudu, mashudu vhoṱhe, oye. Ndaa. Ndi nṋe EV Eric Husani Neluheni, ndi murathu wavho vhaingameli vhe nda khou vha vhea ṋamusi. Ndo ṅwala tshipitshi nyana hafha uri ndi songo lenga, zwi ḓo dzhia about 7 minutes to 10 minutes. Ndo tshi rina dzina nda ri ndi eulogy to a brother. Eulogy to a brother zwi amba uri a tribute to a brother, a biographical and personal tribute. Ndi resha noṱhe vha muṱa, vha Ṋelweli, vha Poloko, vha ha mashaka oṱhe. Hafhu ndi resha na dzikhonani dzoṱhe dza miṱa heyi. Ndi sa hangwi na vhahura vha re hone na vho noṱhe no swikaho. Samusi ndo amba ndi nṋe Eric Vusani, ndi murathu wa vhengameli Vho Tshigume. Nṋe ndi tanzhe ḽa khotsi munene wa Vho Tshigume. Dzina ḽa mukalaha khotsi anga wa tshi pfi Vho NW Nkhumeleni Walter. Vha tshi vho maḓuvha ono ya vhathu vha vha tshi vho ḓo ri vho bishop na vha vha si bishop vha tshi vha bishop. Ṋamusi we honor the life of a brother because his life nga wa vhuvhili wa Vho Davida na Vho Mboneni, mukegulu Vho Mboneni mme muhulu. Mukomana wavho the late Vho Matios na khaladzi mbili, 2 boys and 2 girls. Khaladzi ndi khou ndo vha ndo vha sedza afho, Vho Dzangwela na Vho Estere na the late Vho Balanganani Ḓola vho aluwaho hanefha muḓini houno hafha Tshikwaraneni, muḓini wa khotsi anga. Ro aluwa roṱhe na khaladzi anga Vho Balanganani, lupedzi lwa Vho Mboleni. Muṱa wa Vho Mboleni vho pfuluwa lunzhi zwi tshi khou konḓa. Vho pfuluwa u bva Nzhelele vha ya ha Tshivhasa. U bva ha Tshivhasa vho dovha vha vhuya nga murahu vha vhuya Lwamondo, ndi he vhaingameli vha spenda maḓuvha manzhi avho henefho Lwamondo vha sathu vhuya ngeno Tshakhuma. Hu u shambila zwi tshi khou konḓa. Ndo vhona uri ndi khwine ndi tshi amba nga vhutshilo ha mukomana wanga Vho Tshigume, vhe ra ri tshi vha funa, vhe vha tshi ri funa na vhone. Faith zwa lutendo ndi nga tou summarize ngauri the family's greatest health faith, not health, ngori ndi kha health, faith leader. Roṱhe vho ri rabelela, a huna ane nga hanedza, vho ri rabelela. A zwone? Ndi humbula tshifhinga tshoṱhe ndi tshikoloni, na musi ndi boarding school, na musi ndi university, ndi tshi vhuya tshifhinga tshoṱhe tshi ṱanganiwa, ndi tshi ḓa ndi tshi vha vhona, kana tshi ḓa vha tshi mbona hanefha ndo ene tshikwarani ene getheni ino kha i vhona ya grey. Eric, thabelo i a thusa. Ndi mulaedza wone ndi nga si u hangwe. Vha dzula vha tshi khou amba ralo. Eric, thabelo i a thusa. Vho vha muthu wa lutendo. A thi mangali vha tshi ri vhaingameli. Muthu muhulwane wa kereke. Ndi zwa lutendo. Hard worker. Ndo sokou summarize ngori hard worker. Mukomana wanga wa vha tshi shuma. You are a hard worker. Vhana vha mushumo ana biko kana ndi u penda kana ndi u fhaṱa kana ndi u lima kana ndi u ita landscaping, tshiṅwe na tshiṅwe vha muthu wa u shuma. Vha vha na vhutsila vha tshe muṱuku, ndi pfa upfhi vho vha vha na vhutsila ho gidima. Maḓuvha ano vha tshi ḓo ri distance running, long distance running, ndi zwone khaladzi, vho vha tshi gidima nga maanḓa. And hezwo a zwo ngo fhela hanefho, as time went on zwa fhirela kha cycling. Ndo vhona kha video hafhaḽa vho fara baisigira yavho, nṋe ndi vhidza uri nga murahu vho ya kha u ita cycling, ndi vhidza uri for 1000 miles, ngori yo baisigira yo tshimbila vha sa imi. Ndi u sumbedza uri vha mushumi, vha muthu a sa bvafhi, was fit, fitness fanatic, vha vha fit nga maanḓa. Ḽiṅwe ipfi ḽe nda ḽi vha vhona zwo tea uri ndi ḽi ambe ndi humility. Humility. Vho vha muthu a humble man, a humble servant of God. Muthu ndi muthu nga vhaṅwe. Ho vha muya wavho. Noṱhe ni a tenda. Vho vha muthu wa munna wa vhuwavho wa hulisa vhaṅwe na vhone vha vha tshi hulisea ngori vha tshi hulisa vhaṅwe. Amen. Vha vha sa tshimbili vha na mafhafha, vha tshi tshimbila vho ḓifara zwavhuḓi sa muthu. Vhudele ro guda zwinzhi kha khotsi muhulu wa tshikolo vhaingameli na vhudele ro guda khavho. Wa muthu wa vhudele a zwone fhasi a songo gudaho ndi zwa ene muṋe, ndi legacy ye vha ri siela yone. Legacy, peaceful soul with love, munna wa mulalo na lufuno, soft spoken. Eric ita a si muthu wa ambela nṱha, ambela fhasi, soft spoken always. Na tshiseo tshavho vha khou tshi vhona, tshiseo tshavho vha khou amba vha tshi fana tshinese, vha khou memela with love. Na muṱani hanefhano ndo zwi vhona ho na lufuno luhulwane, vhana na mukegulu vhomane ho vha sumbedza uri fhano muṱani na lufuno. Mukala vha tshi funa mufumakadzi wavho na vhana vhavho na zwiḓuhulu and vice versa. Tshine nda ḓo si nga hangwa u tshi amba tshiṅwe ndi tsha great fellowship. Great fellowship zwi amba mini? Ndi zwine nda khou zwi vhona musi vho vha vha tshi tshilela muṋe wavho, muṋe wavho Jehova. Kereke yo vha i tshipiḓa tsha muvhili wavho, it was part of it. Kereke yo vha i part of his body. Zwino fellowship i nda khou amba ndi mini? Fellowship ndi i ta kataledza friendships, ndi vha wana vhungana vhuhulwane, sharing kha fellowship vhana vhaingameli vhaṅwe na dziṅwe member dza kereke, ho na friendship, ho na sharing experiences na communion. Fellowship heyi ya vha ya vhuthihi ho ha u belonga to the church ina advantage nnzhi. One, it strengthens you, ita uri noṱhe ni vhe na maanḓa, ni khwaṱhe, ni vhe na fulufulu dzinani ḽa Murena. Two, zwi zwi ita uri ni encourageane noṱhe, zwi ni fha maanḓa na shera maanḓa oṱhe, zwa dovha zwa ni fha encouragement ya u bvela phanḓa nga mushumo. And number three, praying together like we are doing now, praying together zwi amba part of fellowship. Tshiṅwe na u vha tsini, closeness, u vha tshithu tshithihi, ro vhumbana nga tshithu tshithihi. Hezwi ndi vhona zwi tshi samaraiza vhutshilo havho he nṋe nda vhu vhona. Ndo fhedza ndi songo lapfisa ngauri his memory, his memory lives on, his memory will live forever. Vho Mane, Vho Selina, zwiḓuhulu na vhana, I'm sorry for your loss. Kha vhone muingameli mukalaha navho vha sa zwipfi ri ri vha wele, rest in peace. Ndaa. Haleluya, haleluya. Ro ro livhuwa nga maanḓa u u wana maipfi nga vho profesa. Zwenezwi vha tshi khou u ṋenga ri ya vha wanela luimbo. Ngolile, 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 ngolile. Khamusi zwe nda ndi tshi ḓo vha humbela ndi zwa uri hezwi musi vha tshi tou imba vha tshigubu vha songo lenga ni ende na vhatshini vha songo lenga ngauri vha ḓo ri vha tshi vho dzhena nṋe nda vha ndi tshi vho ri hu vha ri mc hafei haleluya mathina hafha ngori thi ri tshe fhano muṱani mbilu yanga i khou vhavha nga vhaḽa vhathu vho tou imaho zwino a thi koni u dzika tshoṱhe haleluya zwino ri ḓo vha ri khou wana luimbo hafha hai lu ḓo ḓa lu ḓo ḓa hai ndi musi ri kerekeni zwi to rali muya wa tsa ri shuma nga u rali ri khou wana muimeli wa vhomakhulu vhane vha vha vho mukheli m Masungulo yanga ya tiviwa o masungulo ya masungulo yanga tiviwa masungulo ya Ndi matsheloni vhathu vhoṱhe dzina ḽa Yesu Kristo haleluya o imaho hafha phanḓa ndi vho mukheli m mara a si vho mister haleluya ndo ima ndo imela vhe vha vho fanela vha vha hone vhane vha vha khaladzi yanga vho maḓaluvhi zwino nṋe ndo ḓo ima ndo imela vho makhulu eh musi nṋe ndi tshi thanya u thanya zwa not zwa foundation phase zwa preschool ndi musi makhadzi wanga vho nditsheni vha tshi dzula na riṋe vhathu vho lelwaho nga makhadzi wanga vho leliwaho nga makhadzi wanga musi vhone luheni vha sathu vha dzhia ndi nṋe na khaladzi yanga ndo ḓa navho khaladzi yanga makhadzi wanga vhaifheli um havha nṋe ndi a vha ḓivha u bva kale u bva kale ndi tshi kha ḓi vha muṱuku zwino ndi tshi khou amba hafha ndi khou amba ndo imela miṱa miraru muṱa wa u thoma ndi muṱa wa ha madzunya we makhadzi wanga vho nditsheni vha begwa hone muṱa wa vhuvhili ndi muṱa wa ha mulaudzi ha shavheka vhaṋe luheni vha vha ḓivha ngauri vho vhuya vha dzula na dzherani muṱa wa vhuraru ndi hoyu une nṋe nda bva khawo une makhadzi wanga vho nditsheni vho alutshela hone vha u swikela vha tshi vhoniwa nga muṱa wa ha Luheni. Havha vho pfukhaho hafha vho amba zwavhuḓi vha ri muṱa wa Luheni wo tshilesa lwa mondo tshifhinga tshilapfu. Zwa vho itisa uri ngauri havha vho Ṋeluheni vha vha sathu vhinga vha vho tama ha hashu. Haleluya! Zwino zwa vho itisa uri makhadzi wanga vha maliwe Luheni. Haleluya! Zwino zwiṱukuṱuku zwine nda nga zwi amba ndo imela khotsi anga vha si tsheho hone ngauri ndi vhone vho ḽaho kholomo dza Luheni ndi dza uri havha vho khotsi anga vha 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 tshi vha funa nga maanḓa. Ndi mini tshe tsha vha tshi tshi itisa uri vha vha fune khamusi vha kereke vha nga vha vha sa zwi ḓivhi ndi zwa uri Vho ḓa vha fiḽa ḽiṅwe gepe ḽihulu nga maanḓa. Makhadzi wanga vhabebi vhavho vho lovha vha tshi kha ḓi vha muṱuku, vha vho alusiwa nga khotsi anga hayani, vha vha ṅwana wa khotsi anga. Zwino u maliwa ha makhadzi wanga Luheni nahone vha tshi khou maliwa nga vhathu vho no ḓivha Mudzimu, khotsi anga vha takala nga maanḓa. Kha vha ri ndi vha vhudze uri u bva tshe vha tou ṱuwa early 70s nṋe thi thu vhona makhadzi wanga vho vhuya hayani. Makhadzi wanga a vho ngo vhuya vha rwiwa pfhi vha khou shavhela kha khotsi anga hayani. Ri ḓivha vho ḓa tshoṱhe Luheni. Zwino hezwi zwithu zwoṱhe zwi ita uri riṋe ri sale ri tshi khou isa phanḓa na u funa vhone Luheni. Ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga ndi tshi ṱangana navho nda ndo ima hafhaḽa Tshitshite ho ambiwa mafhungo a uri vha vha tshi ita zwa cycle vha vha tshi khou reila baisigira vha tshi khou bva hangei nṋe ndo ima hafhaḽa Tshitshite vha tshi swika vha mbo ḓi ima vha tshi thi vho bvuḓa vha mbo ḓi ri. Ene ndi ene mukonḓi. Nda ri, Ee. Vha ri, Ndi a mu vhona u fana na mukalaha Vho-Mkheli. Haleluya! Zwino hezwo zwithu kha vha ri ndi vha vhudze uri havha vho vha vhavhuḓi ha hashu u tou bva early 70s vha tshi vha tshi vhingana na makhadzi washu u swikela vha tshi ṱuwa. Nga nga zwenezwo ndi khou uri Ee, mulamu wa khotsi anga vha eḓele nga mulalo. Kha vhana vhavho, ee, ndo vha ndi tshi khou ri ḽi a gepe ḽe khotsi aṋu vha ḽi vala. Ni songo tenda ee, Estere washu a tshi ḓo dovha a vusa zwa kale. Khou humbela uri ni sale ni tshi funa makhadzi washu. Vha sale, ni sale no nambatelana navho u bva tshe vha dzhiwa luheni. A vho ngo tsha dovha vha vhuya, zwi amba uri vho vha vho dzula zwavhuḓi. Khotsi anga vha vha tshi dzula vha tshi amba haya mafhungo, vha ri, Wa vhona muthu o maliwa a tshi dzula hayani, u mbo ḓi zwi ḓivha. Yo vha i theory yavho. Vha ri, U zwi ḓivha uri ha ngo dzula zwavhuḓi. Ndi zwone zwine u dzula a tshi khou a khou dzula hayani, u zwi ḓivha uri ha ngo dzula zwavhuḓi. Wa wana muthu wa hone a tshi tou ḓa o vhidzwa kana hu tshi tou vha na zwiṅwe zwo no fana na zwenezwi, hoyo muthu o dzula zwavhuḓi. Haleluya! Vhazwala vhanga, salani ni tshi funa ni a vheiwe, ngauri na musi vha vhuya hayani khotsi ashu a vha tsheo, ngeno vho na mukalaha wavho vho vho Ṋeluheni na vhone a vha tsheo. Mulandu une nda ni ṋea ndi wa uri salani ni tshi funa makhadzi washu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mulalo we na vhoriṋe. Haleluya. Ri khou livhuwa nga maanḓa eh zwi khou tshimbilisa zwone. Eh hai ri to rali ri afha kha evangeli. Mulalo we na vhoriṋe. Bakala ri khou fhelekedza muṅwe nga vheiwe thi ri ni ya zwi pfa riṋe ri tshe vhaswa thi riṋe ri dzhaya nga maanḓa havhaḽa vhakala vha nga vhona muṅwe o dzulaho nga luimbo vha sala vha tshi a nṋe ro no fhedza kale haleluya zwino ha ndo vha tsireledza nṋe zwine vha tou ita fhedzi vha sokou pfa luimbo lwo khithi vha sokou ri tshanḓa ndi tshi takuwa ndi khou ḓa khavho haleluya ndi khou itela uri mini uri na vheiwe ni fhelekedze muṅwe nga vheiwe arali ndo vha ndi na luvhanḓe lwavhuḓi hafha no vha ni kha ḓi tea u tou shuma na thoma u ita na tanga na ita vhudele ni tshi khou fhelekedza muṅwe nga vheiwe haleluya hafhu hoyu ndi ene ṱhamu ya vheiwe vhathu vhanga haleluya zwino zwe ra ḓa zwone ndi u mu fhelekedza a thi khou ṱoḓa u tshi vha na muṅwe no ḓo ṱuwa ri a mutshimbidza mushumo hu na zwiṅwe zwe nṋe ndi si ite vhathu vho nkhakhisa vho vho mphirela haleluya ndi khou ṱoḓa muṅwe na muṅwe a tshi ri tshi o fhelekedza mukalaha zwavhuḓi lwa vhudele haleluya zwino vhe u vhakalaha ndi ḓo ni thomela thi u ḓo imba nṋe zwino hezwi ho imba nṋe u bva hafha havha vha ḓo vha khou imba mara luimbo lwa ni dzula ni sokou ri tshanḓa uri zwi ite mini zwi tshimbile zwavhuḓi haleluya nṋe ndi ḓo vha ndi khou imba holu luimbo ndi khou humbela muimeli wa vhana ane a vha vhafunzi vho ṋeluheni n thavha ya tswavhelele we ni ḓo gonyana we u ṱangana na vhathu vhoṱhe. Mulalo kha u ṱangana na vhathu vhoṱhe. Kha protocol yoṱhe ya kereke ri tama u livhuwa tshipiḓa hetshi sa vhana u tshi ṋewa vho na riṋe ri ambe ri tshi khou amba nga muingameli vhane vha vha khotsi kha riṋe vhe vha ri tshilela lwa miṅwaha minzhi. Zwino vha tshi sedza kha hafha kha tshikirini hetshi vha ḓo wana ho ṅwaliwa upfhi ndi vha 1938. Heyo miṅwaha a i tou vha ya vhukuma. Ndi muhulwane kha miṅwaha heyo. Zwo itiswa vho nga zwo iteaho murahu zwezwo, mara miṅwaha yo fhuriwa. Vha fhira miṅwaha heyi ine vha khou i vhona ya 1938, ndi muhulwane. Zwino vho ri tshilela sa vhana. A ri nga ḓo amba zwifhinga tshipiḓa tshilapfu ngauri vhana ro ambesa zwinzhi madekwe sa izwi vho vha vhona vhoṱhe vha tshi khou amba nga muthihi muthihi. Nṋe ndi khou tou ḓo ita samari ya zwithu zwoṱhe zwe vha amba. Riṋe sa vhana ri tama u livhuwa Mudzimu nga u fhiwa khotsi o no nga hoyu we a vha na ndavha ya uri na musi ene muṋe a songo tou isa kule na zwa pfunzo, a ri nṋe thi tami u dzima vhananga tshipiḓa tsha uri vha ye tshikoloni. A ri dzhenisa zwikolo nga tshelede yeneyo ṱhukhuṱhukhu ye vha vha khou i wana. Zwinzhi vhone vhaṋe vha sala vha tshi ri ndi ḓo tou ḓiitela sa izwi vho zwi pfa na mulovha uri vho wana na diploma yavho vho no ḓi vha muhulwane. Mara vho fha tshifhinga riṋe sa vhana uri ri ye tshikoloni. Ri dovha ra livhuwa Mudzimu u fhiwa khotsi yo no nga hoyu we a ri musi riṋe sa vhana ri tshi vha na vhafumakadzi vha si ṱalule na muthihi vha vha funa vhoṱhe nga lufuno lwo no fana, vha sa ri uyu ndi nnyi, u bva muṱani wa gai. Ri tou dovha ra livhuwa Mudzimu uri na musi ri sathu mala, vho vha vha tshi thoma vha sumbedzwa na zwa uri u nga mala gai nahone nnyi, ngauri vho vha vha medzha wani wa vhukuma we o vha a tshi kona u amba zwithu zwa vha hone. Khotsi vhe vha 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 sa ṱunungudzi kha thabelo. Ri dovha ra livhuwa Mudzimu ngo fhiwa khotsi havha vhane riṋe ro ri ri tshi begwa ra wana ri sa ḓivhi zwine vhaṅwe zwine vha ḓivha zwone nga nnḓani ha u ḓivha Mudzimu. Vha ri riṋe ri tshi bvelela Vha ri funḓedza u funa Mudzimu na u mu ṱanganedza sa mutshidzi na muphulusi wa matshilo ashu. Zwa ita uri na riṋe vho ri tshi aluwa, ri aluwe ri vhana vha no ḓivha Mudzimu, vho no mu ofha, vhana vho no aluwa nga thabelo, vhana vho no themba Mudzimu nga tshiṅwe na tshiṅwe. Ri tama u livhuwa Mudzimu nga khotsi yo no nga havha. Arali ho vho tshi pfi Wo vha u tshi nga rengisa khotsina, riṋe ro vha ri si nga si vhuye ra thoma ra tama na lutamo lwonolwo, ngauri vho vha khotsi wavhuḓi. Ri tama uri ri ri kha mma, mma ri tama u livhuwa Mudzimu uri Mudzimu o ṱanganyisa vhone na khotsi ashu. Mudzimu a dovha hafhu a ṋea khotsi ashu mufumakadzi we a tshila a funa khotsi yashu unconditionally. Ri tama uri ri ri kha mma, nṋe ro vha vhona u tou bva tshe ra begwa, mufumakadzi we a litsha zwawe zwoṱhe a tshila tshi ri ndi ḓo tshila ngauri ndo ṋanga vhenevha. Vho ri vha tshi dzhena muḓini wa Luheni riṋe ri sathu vha hone. Ndi a tenda uri hu na zwithu zwinzhi zwe vha zwi mangala nga mukalaha wavho vhane vha vha khotsi ashu, zwe arali ho vha hu tshifhinga tshino, khamusi vho vha vha tshi ḓo amba vha ri, Hai, ndi humbela u ṱuwa, ngauri ndo malwa nga muthu ane na musi ndi songo amba tshithu u vho mmbudza zwine ndi tea u amba. Na hune nda ya hone u vho mmbudza uri ni songo ya gai ndi songo mu vhudza tshithu. Arali ho vha hu mufumakadzi wa zwino, o vha tshi ḓo ri uvho vhutshilo nṋe a thi vhu ṱoḓi. Mara ri tama uri ri ri kha mma, ri khou livhuwa. Vho funa khotsi ashu zwavhuḓi, vha tshila navho zwavhuḓi. Vho tshilela khotsi ashu ri tshi khou zwi vhona. Vho ṱutshela vhutshilo havho, nga maanḓesesa maḓuvhani haya a u fhedzisela musi khotsi ashu vha tshi dzhiwa nga Mudzimu. Vha ṱutshela tshiṅwe na tshiṅwe. Mashaka maṅwe vha balelwa u a dalela. Ndi a kholwa na uri na hanengei hayani vha vha tshi mangala avha vha sa vhi vha kanda vha tshi khou tshila vha tshi vho tshilela havha. Vho dzima vhutshilo havho hoṱhe. Ri ri kha mma ri khou livhuwa. Ri khou livhuwa zwinzhi. Vho ima na khotsi yashu ri tshi khou zwi vhona zwi tshi ḓifha na musi zwi tshi vhavha. Tshiṅwe tshifhinga vha vha tshi siwa vha vhoṱhe mukalaha vho gonya thavhani vha tshi khou rabela. Vha tshi vhuya a ro ngo vhuya ra pfa na ḓuvha na ḽithihi vha tshi vha sengisa uri no lenga gai mukalaha waṋu. Ri ri kha mma ri khou livhuwa. Zwi amba zwinzhi kha riṋe. Riṋe sa vhana ri ri kha vhone mma ri vha koloda zwinzhi. Riṋe ro salaho ri vha koloda zwinzhi. Ri vhona unga ndi tshone tshifhinga tsha uri riṋe sa vhana na riṋe ri vho tshilela vhone zwino, ngauri ri a vha koloda. Ngauri afhu nga luambo lwa tshizwino na lwa vhatukana minati yoṱhe a vho ngo a vho ngo ḓifhelwa ngayo. Ndi vhona unga ri riṋe sa vhana ri vha koloda uri na vhone kha vha vhe na tshipiḓa tsha minati zwino. Riṋe ri vha tshilele, ri vha sumbedze uri zwe vha zwi ita kha khotsi ashu ro vha ri khou zwi vhona. Ro zwi vhona vha tshi zwi ita. Mma a vha ri tshileli, a vha ri tshileli. Ri ri Mudzimu nga vhutshilo he vhone vha vhutshila vha tshi khou tshila na khotsi ashu ri tshi khou zwi vhona. Ri ri Mudzimu kha vha engedzele vhunzhi ha maḓuvha o ḓalaho zwivhuya na mitakalo vha tshi bva na musi vha tshi dzhena, kha u vhe Mudzimu a vha rangaho phanḓa. Zwoṱhe zwine vha zwi tama na zwine vha zwi humbela, riṋe sa vhana ri khou ri ri humbela Mudzimu uri kha vha itele zwone zwoṱhe. Hu songo vha na ḓuvha na ḽithihi ḽine vha lala vha songo lala, zwi tshi khou itiswa khamusi nga riṋe sa vhana na vhaḓuhulu. Ri ri Mudzimu kha vha tonde, a vha fare nga tshanḓa, vha ri tshilele, vha engedze vhunzhi ha maḓuvha. Haḽa e vha a tshila vha tshi khou tshilela mukalaha, ri khou ri zwa zwino riṋe ri ḓo vha inga ngaho u itela uri vha takale. Ri khou livhuwa nga maanḓa kha mma, kha mukalaha vhane vha vha khotsi ashu. Ri ri na hanengei hune vhone vha vha hone, riṋe ri tenda kha Mudzimu honouḽa wa Ipfi ḽa Mudzimu wa Bivhili, ane kha bugu ya Vhahevheru hangei kha chapter 12 ya ri, Riṋe ro tikwa nga gole ḽihulu ḽa dziṱhanzi, ḽine hanengei hune ḽa vha hone ḽi khou huwelela, ḽi ri faresani tshine wa vha natsho. Ri tama uri ri kha muya wa mukalaha hanengei hune vha vha hone, kha vha ise phanḓa na u ri ṱuṱuwedza na u ri rabela. Ri vho zwi ḓivha zwa uri hune vha vha hone, you are the best intercessor ya matshilo ashu. Kha vha ise phanḓa na u imisa tshanḓa tshavho tshavhuḓi, muya wavho u dzule u tshi eḓela nga mulalo. Musi ndi sathu dzula fhasi, ri ḓo humbela uri ri tambelwe obituary ya mukalaha. Musi roṱhe ro thetshelesa, ri ḓivhe uri mukalaha ndi nnyi, vha bva ngafhi. Vhutshilo ya vhafunzi Vho Tshikume Simon Neluheni vho bebwa nga Ndo vha ndi tshi ḓo humbela uri roṱhe ri takuwe ri ime nga milenzhe musi obituary i tshi khou imba. Vho bebwa nga dzi 10 Khubvumedzi 1938 ngei Sharjah. Vhe vhaṋa kha mme avho, ho thoma muṱahabvu Vho Ratshalingwa, ha tevhela Vho Tshikume, a mushumo sa kiḽinara ngei Tshilidzini nga ṅwaha wa 1960. Vho litsha mushumo Tshilidzini ngauri vho ḓo farwa vho retshelwa tshikwekwe. He zwa fhedza zwo wanala uri a vha na mulandu, vha ḓo vhofhololwa u bva khothoni. Vho mbo ḓi wana mushumo ngei tshikhuwani. Musi vha siho mushumoni vho vha vha tshi fara-fara mishumo ya zwa ngadeni. Vha ri vha tshikhuwani vha thoma u vha na mbidzo. Vho vha vha tshi vha na mabono a kwamanaho na vhathu vha re Venḓa. Izwi zwo mbo ḓi vha kombetshedza u vhuya hayani. Vha ya vha dzula Lwamondo Maṱaṱani nga 1972 vho pfulutshela Tshakhuma. Vho vha muṅwali wa dzinyimbo, vho mbo ḓi wana mushumo kha Public Works Sibasa. Nga murahu ha u itelwa khaedu nga vhafumakadzi mushumoni vha tshi wana dzidiploma, navho vho mbo ḓi isa phanḓa na pfunzo dzavho, vha wana diploma yavho nga 1996. Nga ṅwaha wa 1970, vho ḓo ya vha vhinga mufunwa wa mbilu yavho Vho Nditsheni Selina Ṋeluheni. Vho ḓo shudufhadzwa nga vhana vhaṱanu, vhasidzana vhavhili na vhaṱhannga vhararu, Ntshengedzeni, Nthatheni, Vhaṱuwani, Fulufhelo na Thabelo. Vha shudufhadzwa nga vhaḓuhulu vha sumbe, Rokunda, Mikateko, Rotondwa, Vhuthu hawe, Vhukona, Mulamuleli na Ṱhompho. Vho ḓo wana poswo ya nṱha ngei Peperust Makhwelereng nga 1997. Nga 2000 vho mbo ḓi thoma tshikolo tsha ABET hune hanefho vho ḓo guda na luambo lwa Northern Sotho. Vho ḓo notha nga ṅwaha wa 2004. Vho vha muthu we a ḓidzhenisa tshoṱhe kha zwa kereke na zwa tshitshavha. Vho vha muthu a tshimbilaho hoṱhe nga lukanyakanya lwavho, masigira. Vhafunzi vho ṱuwa nga mulalo vha hayani havho nga maṱavhelo a Swondaha ya dzi 15 Nyendavhusiku 2024. Vho vha muthu o tingiwaho na u tikiwa nga mufunwa wavho, vhana vhavho, vhaḓuhulu vhavho, mashaka khathihi na vha kerekeni yavho lwa vhutshilo havho hoṱhe. Vho sia mufumakadzi, khaladzi, vhana vhaṱanu, vhaḓuhulu vha sumbe, vhomazwale vhararu na vhakwasha vhavhili. Rest in peace and rest in glory Gugu Mukala, you'll forever live in our hearts. Vaimana riṋe Vaimana riṋe Vaimana riṋe Vaimana riṋe Mulalo vhe na vhoriṋe. Haleluya. Nṋe oḽa munna wavho ima hafha ndo vha ndi nga ḓi mu litsha amba u swika matshelo. Haleluya. A vho ngo ndo no sedza na thungo. Ro ḓo lo fhumudza vhane vhaḽa. Ende muthu u tshi mu fhumudza i u a mu tendela. Haleluya. A vho ngo pfa u fhedza yo tendo ndo imba na luimbo. Ndi uri zwi amba uri gereke ri khou kona. Haleluya. Mulalo vhe na vhoriṋe. A ri dzhai ro ḓa kha eno vhaḽa. Mulalo nga vhe na vhoriṋe. Vhevhe vhaṅwe ni tshi vha haneluheni ndi nga ḓi amba ni nga ḓi amba ndo ima nga tsini ndi tshi ita ndi tshi ri a thi vho no ṱoḓa na mara havhaḽa vha tshi amba ndi yela kule. Mulalo vhe na vhoriṋe. Mara kha mafhungo haḽa tshi ambiwa a vhuporofita ndo a pfa ha ngo nyita tshithu. Hu na fhungo ḽithihi ḽine ḽi khou mbavha luṅwe. Mukala o bebiwa nga 1938 isi yoneho a vha na diploma. Mutukana o bebiwa nga 2000 na wa 95 na wa 82 hana na certificate. Hai mafhungo a khou hai ndi wa pfa oṱhe mafhungo mara nda tou fhiriwa nga mukala wo tshimbila nga lukanyakanya wa 1930 nṋe wa 2000 ndi sina certificate ene a vha na diploma. A ri zwi ite mafhungo. Haleluya. Ndo fhira. Ri khou wana muimeli wa kereke Dr NS Mawela. Ndi kuvha ndi a fela mudzimu, ndi a fela mudzimu, ndi a fela mudzimu. Haleluya. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo. Ndo ima hafha ndi muimeleli wa gereke ya The Emmanuel Church of God. Ndi tshi dovha nda livhuwa na vhakaladzi Archbishop na Bishop na vhaingameli na vhafunzi na vhoṱhe. Ndi khou vha livhuwa zwihulwane nga maanḓesesa. Ndi tshi khou lavhelesa uri hafha ho eḓela ḽisole. Ḽe nṋe nda ri tshaluwa kha The Emmanuel Church of God ndi tshe muṱuku nda wana vho farana na vhakalaha. Ndi ḓo ri ndi sathu dzhena kha hetshi tshipiḓa ndi thome ndi vhidze vhakalaha vhe vha vho farana navho vhane zwa zwino a vhaho vho no vha phanḓa. Haleluya. Nda ndi khombela hu na vhathu vho no nga vho Manzere vho dzula murahu, ri khou amba vhathu vha luimbo kha vha ḓe ngeno phanḓa, vha ḓe na zwidulo vha dzulele hangeno. Nda vhona na vho Mekhe vhaḽa vhaṅwe vho ima hafhaḽani, vho Manzere kha vha ḓe ngeno phanḓa, na vha Mekhe vhaḽa vho ima hafhaḽani kha vha ḓele ngeno phanḓa, hu imbiwe gereke hu tshi khou imbelwa ha vha mukala. Ngauri ndi khou lavhelesa nda wana vho fhumula ngei murahu. Kha vha ri ndi thome hafha nga kupiḓa kuṱukuṱuku ndi sathu amba mafhungo. Vha ya wela vhazalani vha welele Kanana vha ya oh vha ya oh vha ya wela vhazalani vha welele Kanana vha ya oh vha ya oh vha ya wela Mazayoni vha welele Kanana vha ya oh vha Hallelujah. Ndi musi ri kha vha archbishop vhe vha shumisana na havha mukalaha Gundavhaeni, vhone mukomana wa khotsi ashu vhe vha vho fara gereke ya The Emmanuel Church of God vho Amusi. Ngina ngina Jesu wa ngiyola oh ngiyola oh ngiyola Alibere oh ngiyola Kotsi papa oh ngiyola Archbishop wa vhuvhili vho Botha Samuele, ṅwana wa hone ndi hoyu, ndi khotsi muhulu na vhone mukomana kha khotsi yanga vhe vha vho tikana na mukalaha. Ndo tou ri ndi khou thoma nda vhidza avha kana thi vha thetshelese zwo ri dza dzo tikiwa kale dzo lala dzi si no tshakatela tshakatela ni. Tsimbi tshilila vhafunzi a vho ngo i pfa ya. Tsimbi tshilila vhafunzi a vho ngo i pfa. Tsimbi tshilila vhafunzi. Hey! Tsimbi tshilila vhafunzi. Hey! Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Ndi ḓo ri ndi tsho dzhena kha mafhungo hafha u amba nga havha mukalaha. Hedzi nyimbo dzi tshimbiwa vha ḓo pfa uri ho vha khou itea mini. A thi ri zwino ri tshi swika kha mukalaha havha vha vha tshi ri vha tshi tou thoma u tou takuwa gerekeni arali riṋe ri nga nnḓa nga ngei ri khou amba hu khou funza vhone vha pfunzo ya u bora. Vha ri u tshi takuwa mukalaha havha riṋe ra dzhena gerekeni ra ra dzula ri khou nyanga u pfa zwine mukalaha vha amba zwone. Mihwalo mihwalo ya zwivhi hone mihwalo ri fhelele hone mihwalo ndi musi vha tshi khou imbelela vha mukalaha mihwalo hone mihwalo hafha vha tshintsha vha tshintsha vha mukalaha vha ri ah konḓelela konḓelela ya vha mukalaha konḓelela ah konḓelela haleluya. Ho vha ho tea hezwi ho tou ima vhakomana vhanga vha hone hafha vha tshi khou amba nga ha vha mukalaha, mara kha vha ri ndi ambe uri nṋe ndo thoma vha ḓivhisa hani. Ndo vha ndi kha ḓi vha muṱuku, ha ndi kha ḓi vha muṱuku sa nga maanḓa maanḓa mani. Havha mukalaha nda ndi soko vhona hu khou ḓa bazigira i na phuthumende nga hafha murahu. I tshi khou gonya tshivhanga hangei i tshi khou ḓa hangei kha mukala. Nṋe na nṋe khotsi anga vha vha tshi tshimbila nga baisigira ungari vha vho tou funzana zwenezwo havha vhakala. Havha mukala vha tshi swika vha gogoḓedza basigira na mupfunda hu na mukala khotsi yanga. Nda wana hu tshi khou rabeliwa kha iwe nnḓu, he nnḓu ndi ya Randavhula ye ya vha i na tshifhambano kha vothi. Vha tshi khou thusana nga maanḓa nga thabelo hu tshi khou rabeliwa. Nga murahu nda vho tou vhona hu khou dzhiiwa maḓi a tshi khou rabelelwa hu khou hashiwa muḓini hoṱhe. Haleluya. Zwino hezwi hu tshi imbiwa luimbo holu lwa muhwalo lwo vha lu sa sokou imbiwa, ndi khou amba nga vha mukalaha. Nṋe ndi tshi aluwa vho mianga na vhakegulu khamusi mukegulu wa hone vha khou zwi ḓivha. Vha vha tshi pfi kha vha dzhie madzanda kana zwiṅwe zwithu vha vhe kha ṱhoho u sumbedza uri mihwalo ri khou amba mini, vha sokou hwala zwiṅwe zwithu. Ha imbiwa holu luimbo hu tshi khou moniwa, hu tshi khou rabeliwa. Ri khou amba nga ha vha mukalaha. Mara zwino gereke ya vho riṋe ya The Emmanuel Church of God i tshi thoma Gundavheni nga murahu ha musi yo no gonya nga hafha nṱha i tshi khou gerekela kha muḓi wa Vho Amusi ngori Vho Amusi na vhone vho vha vha hangeno nṱha. Ndi tshi khou ḓivha havha mukalaha vha khou ḓi swika hanefhaḽa hu tshi khou ḓi rabeliwa hanefhaḽa hu khou rabeliwa ya ḓa ya vha muḓini wa nṱha gereke. Maḓembe manzhi ndo a vhonesa nga maanḓa gereke i muḓini wa nṱha hangei ha hashu ha Bobotha. Ndi musi havha mukalaha vha tshi khou swika Nga madekwana ho vhona, a ri ho vhona kholomo ye ya vha yo vha na, i na tshinamana ḓaka, yo vha na tshinamana ḓakani zwavhuḓi-vhuḓi. Heiḽa kholomo i tshi vha na tshinamana, tsho vha tshi sa ḓivhi hangeno hayani. Ha vha hu tshi khou itiwa thabelo ya madekwana ya, nga ri ndi ya Mugivhela heyi thabelo, ndi sa, ndi sa, ndi, ndi, ndi si khou khakha. I tshi itiwa dza vha dzi tshi khou vhuya nga maanḓesesa. Ri khou amba nga tshinamana tshe tsha zwalwa ḓakani. Ha rabeliwa nga maanḓa vha khou tikisana na mukalaha khotsi anga. Hu tshi rabeliwa ha vha vhakalaha vha bva vha ima badani. Vha tshi ima badani kholomo ya thoma u lila i kha muṱa wa nṱha yo no vha khulwane nyana wa vhulaudzi. Heiḽa kholomo ya ḓa ya dzhena nga ngomu muḓini wa hayani ha hashu i songo khadwa nga muthu. Thi ḓivhi zwori vha khou mpfana. Ndi, ndi, ndi khou amba nga ha vha mukalaha. Zwe nda zwi vhona a thi nga ḓadzi ende thi nga ambi mazwifhi. Ha ḓa nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha hezwi hu tshi khou itwa thabelo nga maanḓa, hu tshi khou imbiwa nga maanḓesesa, hu khou imbiwa luimbo lwa muthethelele. Tshigubu tsha dia tshe tsha rwa ha vhuya takuwa na Vho-Mukhuba vho tou vuwa vhusiku munna vhane Vho-Mukhuba vha ḓa gerekeni, vha tshi ḓa gerekeni vha ri ndo tou pfa ngoma afha nda ri ha nṋe ndi nga si kone u eḓela ndi khwine ndi ḓe hanefha. Na mukomana Vho Ramano vha zwi ḓivha hezwo vha tshi nga zwi ṱanziela zwinzhi. Haleluya! Zwino ndi khou gaganya kha haya mafhungo ndi khou pfuka. Zwe vha mukalaha vha vha shuma zwine nṋe nda vha ḓivhela zwone kha gereke ya The Emmanuel Church of God vha vha tshi rabelisa vhathu and a si vhone vhuporofita phanḓa vhathu vha ri ri khou vhona hu na thuri hafho nga ngomu khavho ha vha si vhone ni vho vha vha tshi tou vha vhidzela thungo vha bvela navho nnḓa vha hevhedzana navho vha vha vhudza ndavha dzavho. Haleluya! Ndi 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 khou amba nga ha vha mukalaha. Zwe vha mukala vha shuma nṋe ndo zwi vhona. Vha vha mukala ane na musi hu na thaidzo nga ngomu gerekeni vha vha sa nga vhuyi vha pfa vha tshi amba. Na ni ḓo lukutana na lukutana vho sokou hwi. Vha tshi vhudzisiwa vha sokou thabelo phanḓa. Ndi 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 khou amba nga Vho Ṋeluheni. Zwino ndi tou sa ḓivha zwori u hone na ane a ḓo dovha a fana na Vho Ṋeluheni. Ndi tshi khou amba nṋe ndo imaho fhano nṋe Ndi khou amba kha phaṱhutshedzo dzanga. Tha, ndi khou nyaga uri ndi vha ṱalutshedze nga phaṱhutshedzo dzanga, kani ndi vha fhaṱutshedze nga mushumo, nga ndi vha ṱalutshedze nga mushumo une nṋe nda khou shuma zwino. Ndo ḓisiwa nga mianga kha ha, nga mianga kha vha mukala. Mukegulu vho vha vha hone. Ra ḓa ra dzhena kha heyi nnḓu. Ndi tshifhinga tsha musi nṋe zwino ndi tshi khou pfi ndi khou ṱuwa na mukomana wanga vha hone. Mukomana wanga vho ḓo dzhia uri nṋe ndi ye makhuwani. Ndi tshi ḓa kha heyi nnḓu, mukala Vho Ṋeluheni nṋe vha nthabelela. Vha tshi nthabelela vha ri kha nṋe vha ri, Hai, nḓila dzo tshena, inwi ni khou shuma mushumo hoyu we na vhidzelwa wone nga mukomana waṋu, a ni khou shuma wone mara hu na mushumo we na fhiwa wone une na khou shuma tshikhuwani. Nda pfa ungari nṋe vha khou sokou amba, vha rabelisa na maḓi vha mukalaha. Vha tshi rabelisa vha ri, Ha maḓi ni, ni, ni a ḓole ni tshi yo ṱoḓa mushumo huno ni a ḓole kha phanḓa. Ndi khou amba kha tshifhaṱuwo, a thi ngo fhiwa tshiwatsho nṋe. Vha ri ni dovhe ni a nwe ni tshi yo ṱoḓa mushumo hangeini makhuwani. Not hoyu une mukomana waṋu vha khou vha vha khou ni vhidzela wone. Vha ri kha nṋe vha ri vha tshi amba vha ri ndi khou vhona hu na goloi ya baki tshena ine na khou ḓo i renga. Nṋe ndo vha ndi sa funi baki, ndi khou amba ngoho. Ndi tshi ri nda wana ku private nda ku dzhenisa sound nda rwa dza gereke ndi ḓo pfa ndi wavhuḓi. Mara vha mukala vha ri ndi khou vhona hu na baki tshena ine na khou ḓo vhuya ngayo hafha. Nṋe nda ṱuwa nda makhuwani. Ndi tshi ṱuwa nda makhuwani mukomana wanga vha nnyisa kha khamphani Ye nda vha vha ndi khou vhidzelwa khayo upfi ndi khou reila haiḽa maḓi hetshiḽa tshithu tsho tshe tshiḽa tshikhataphiḽa mini mini. Ee, forklift ndi khou reila yone. Ah, nṋe ndi tshi swika na mukomana wanga makhuwa vha mbo ḓi ri hai ri ḓo tou dovha ra mu vhidza hoyu munna hounoni. Ri khou amba vhathu vhe vha vha khou ṱoḓa muthu ane a khou tou reila hetshi tshithu. Vha ri kha vha vhe vho dzhiga nae ri ḓo ri ḓo founa kha sie number phone. Nṋe nda mbo ḓi dzhiga na mukomana wanga. Ndi tshi dzhiga na mukomana wanga nda ri ndo dzula nda thoma u vhudzisa muṅwe mukomana wanga vho no ṱuwa vho pfuka Peter nda ri afha ahuna dzikhamphani na? Vha ri dzi hone ni tou wela seli hafhaḽani dza dzi Penal Beach na Makhelikheli ndi nnzhi nga maanḓa dzo ḓala. Nṋe nda mbo ḓi vha ndi khou ṱuwa nga milenzhe na mukomana wanga. Ndi tshi tou swika nda nda tholwa kha khamphani dza 6 mara nda votha nda nda ya kha nthihi ye ya mbudza zwo ndi ḓo thoma u ndi badela vhugai nga vhege nda shuma khayo. Ndi tshi shuma nga 6 months heyo nda vha ndi tshi khou bva ndi khou amba nga 6 months nda vha ndi khou bva ndi khou ṱoḓa ku private vha mpfe zwori ndi khou ya gai thi uri ndi khou nyaga u renga kugoloi kwa ku private kune nda ḓo tsa nga ko hayani. Nda vha ndo vhona kuṅwe vho ko ṅwalwa for sale ndi tshi to ku lindela badani uri ndi vhone ku tshi fhira ndi kone u ku imisa ndo no vha na zwiṱukuṱuku thi ḓivhi zwa vhathu vha khou mpfa thiri hukuḽa kugoloi ndi si tsha ku vhona. Ha vha hu na baki kha dzharaṱa ine nda dzula khayo heiḽa baki ndo sokou mangala ndo amba na houḽa munna uri a vha i rengisi heyi goloi na. Houḽa munna ri ndi khou i rengisa ha futhi inwi ha ndi nga ni ṋekedza nda ri hai kha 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 vha mphe yone nda mbo ḓi dzhia heiḽa baki nda i shuma nda i penda ya nakesa nga maanḓa ḓuvha ḽe heiḽa baki ya vhuya yo ḓa ya paka hafha wa khou ndo thoma u i paka hanefha mvula i tshi khou na zwone mukegulu nda i paka hanefha mvula i tshi khou na hafha nda ri kha vhonelweni nda ri nṋe ndi khou ṱuwa ndi khou hayani kha vha sale vha tshi rabelela iḽa baki k nda mbo ḓi gonya nga milenzhe nda ya hayani a vha zwi deli zwanḓa hezwo zwithu ri khou amba nga nga mukalaha vhe vha shuma vha shuma zwone hu tshi shumiwa gerekeni a ri khou amba nga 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 gereke dza zwino ndi khou amba tshifhingani tsha kale gereke dza tshakhuma dzi tshi kha ḓi tou vha dzo farana nga havha vhakalaha vho vha vha khonani ya khotsi anga nga maanḓa maanḓa ri khou amba uri havha vhakalaha Zwe vha shuma nṋe ndo zwi vhona ndi tshe muṱuku. Vho vha vha tshi ri ya mulindiloni vho renga dzithotshi, vha tshi renga na dzibeṱiri dzi tshi tshimbila kha kha zwibege zwa hone. Ri tshi ṱuwa nga ṱiraka ya Vho Maṱodzi arali hu na mundelo mulindelo hapfi hu na mulindelo fhasi hangeini kana ya Sinthumule hu na vho tshivhidzo tsha Vho Ṋetshivhodza tsha vhabishopho na, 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 na tsha vhomabera na tsha Nyatshikambisa na tsha Vhulaudzi ndi khou amba zwivhidzo zwa zwi hone thiri na tsha vho Kandanga hezwi hu na mulindelo vhakala vha vha tshi vhidzana vhe ri hu na mulindelo ha Sinthumule na vha mukala thiri ro vha ri khombelo kha ri tikane vho ri ṱuwe vho ri vhanzhi ri ye gai ha Sinthumule dza bva dzi phutheo dzo imela gereke ifhio ya ha nṋe tshivhodza thi ḓivhi zwori vhathu vha khou mpfana a ri khou amba nga zwithu zwa fhano ha vha mukala vha hone vha tshi khou shuma hu tshi khou rabeliwa ho vha tshi vhoniwa accident i sathu itea ya ya vhoniwa phanḓa ya iṅwe goloi thi ḓivhi zwo vha khou mpfana hu tshi khou rabeliwa nga ngomu kha ṱiraka ḽa three baga ha ya waniwa accident phanḓa vhathu vha khou pfa zwavhuḓi so ndi khou dzhamba thiri tshiṅwe tshiṱori tsha musi ri tshi khou ya Pietboi nga ṱiraka ya vhaṅwe upfhi vho Khazoro ho swika ha wanala hu na vhanna vha vha vhararu vho fara mufumakadzi muthihi vho mu fara nga zwanḓa so ṱiraka ya mbo ḓi imisiwa i tshi imisiwa vhathu vha gereke vha gidima vha ri a no tou fara avha mufumakadzi nga zwanḓa ni tshi nga hu na zwo no khou itea mulandu ndi khou amba nga vha vhakala vhathu vha khou mpfa thiri so havha vhakala ha mbo ḓi pfhi ho mufumakadzi o tou bva hayani a tshi khou gidima a tshi nga o dzhenwa nga mimuya nga madimoni zwino vha tshi khou vhona ro mu fara ro mu gidimedza ri khou tou bva kule ha mphego vhathu vha tsa kha ṱiraka ha imbiwa muthethelele vhonelweni vha hone hu tshi imbiwa muthethelele vha vha na iṅwe thambo mukegulu heiḽa thambo kha i ḓo fhiwa ṅwana wa hone arali a tshi nga zwi kona vha vha na iṅwe thambo ha vha mukalaha vha dzhia heiḽa thambo vha i vhea kha mahaḓa houḽa mufumakadzi vha na khotsi anga hu tshi rabelwa nga dziṅwe thabelo dzine tshiṅwe tshifhinga Ndi khou amba thabelo kha nḓe ḽa bikhena na hwinde ḽa bikhena na baka magunya na fulawa ndi ri hedziḽa thabelo ndi ri nga hezwiḽa zwithu ndi ri havhaḽa mufumakadzi vha mbo ḓi ri dzhudzhururu vha tshi ri dzhudzhururu havhaḽa mufumakadzi vha thoma u ḓaḓa vha tshi ḓaḓa vha thoma u lavhelesa vha wana afha ndo ḓisa hani ri khou amba nga vhathu vhe vha vha khou shuma gereke thi ḓivhi zwori vha khou mpfana a ri khou amba nga gereke dza zwino dzine dza khou tanga dzine dza khou tenda na dziṱhangu dzi tshi khou dzhena nga ngomu vhathu vha khou mpfa zwavhuḓi vha tshi khou ḓadza gereke nga vhathu vhane vha khou tou bva nnḓa vho lidzeliwa vha ḓa vha shuma gerekeni vha tshi khou tungula ri khou amba nga gereke ya muya ya kale zwino a thi nga ambesi nga maanḓa nga havha mukalani ndo pfa mbilu vhuṱungu bishopho Khotsi munene a tshi khou nṱalutshedza ro ndo vhuya vhege heiḽa fhela ndi vhege fhela thiri ri khou vhulunga vho Masikhwa a ri mukala vha sibadela vhone luheni nda ri kha khotsi munene nda ri hai ri ḓo vhona uri ite pulane ri ri ite mini ri vha vhone zwi kha ḓi ralo ri tshi vhuya khotsi munene a mbo ḓi ri hai ndo ṱanganedza founu hu khou pfhi ha vha khwine vho fhola. Nda ri ndi khou pfa ndi khou livhuwa Mudzimu. Ape mulovha ndo vha ndi khou mu vhudzisa khotsi munene ndi ri, A ape inwi na no amba zwo mukala vho fhola mathina ho itea mini? Khotsi munene a ri, A thi khotsi mulu, muthu abe o ṱuwa o takala o fhola. Muthu a no ṱuwa o fhola be ndi muthu ane vha zwi pfa zwori o ṱuwa zwavhuḓi. Vha, vha, vhathu vha khou mpfa? Zwino ri tshi thoma u dzhena hafha, sorry mutshimbidza mushumo, ndi tshifhinga tsho ndi ambe nga vha mukala. Thi ri, Ndi khou fhedza nṋe zwino. Ndo ri tshi thoma u dzhena fhano nda pfa vhathu vha si khou imba nga nḓila ine nda pfa ndi tshi nga ndi, ndi, ndi khou fusha. Nda pfa ndi khou gungula nda vhidza havha nda ri, havha vhathu a vha khou imba zwone, vha khou solisa gereke ya vhoriṋe. Ndi ḓivha zwo ri gereke ya tshigubu arali dza ṱangana zwavhuḓi, hai, hu a dzinginea na fhasi. Heḽi ndi ḓuvha ḽo fhedza ḽo fhelekedza mukalaha. Haleluya! Heḽi ndi ḓuvha ḽo fhedza Ḽo, ḽo, ḽo fhelekedza nnyi? Zwino nṋe ndi khou nyaga u imba nda tshinela vha mukala ngori ndo vha ndi tshi ri ndi tshi tshina gerekeni ya vha vha mukala vha ntsedza vha sea vha ri nga pfa vha ri thi ḓivhi zwori vha khou mpfana. Zwino hezwi hu tshi khou imbiwa luimbo lwa havha mukala lwavho ndi lufhio lune lwa khou imbiwa a ri lu ḓivhi riṋe. Mara zwino kha vha vhe na tsumbo kha vhaṅwe vhathu, kha vha vhe na tsumbo ri ḓivhe zwori vhone vha nga tshivhumbeḓe vho ima nga nḓila-ḓe nahone vha muthu-ḓe. Thi ḓivhi zwori vha khou mpfana ngori ri vho ḓi sokou imba nyimbo nzhinzhi nyimbo nzhinzhi ha ḓa ḽiṅwe ḽo no khou bva haningei ḽa ri hai a ri imbe hedzi "Eh, vho Maria he tshakatela hanefho kerekeni zwino ra pfa ri tshi mangala mathina avha muthu vha vha tshi imbedzi ngori riṋe ra ri khou mangala vha sa imbi nga ngei zwino ndi khou nyaga u imba vhathu vha bvumele thiri vha bvumele arali nṋe nda nda dzula fhasi ndi songo tshina zwi amba zwori a vho ngo imba zwone a si zwone khotsi munene wanga ende vha die tshigubu zwavhuḓi Hae, holuka murena baba wanga hae hae tsimbi dzo lila tsimbi dza vharuṅwa tsimbi dzo lila tsimbi dza vharuṅwa mudzimu wanga tsimbi dzo lila mudzimu wanga baba Cha! Mulalo vhe na vhoriṋe. Haleluya. Eh hezwi zwithu a zwi nga iti huṅwe na huṅwe. Eh kha vhathu vho shumaho nga nḓila iyi zwi ri ita uri riṋe ri vhe na vhuthada ha uri mafhungo a tumuluse hani. Haleluya. Habe vhone vho shuma zwone vha tshi ima hafha kana vho eḓedzwa ngo rali mafhungo one a sokona a tonga mvula. Haleluya. Zwino vha khou ri mukala o shumaho ngo rali o thathaho na thuri. O thathaho thuri vha vhona nga mafhungo awe vha nga amba vha fhedza. Haleluya. Ndi khou amba muthu o wanisaho muṅwe mushumo na goloi. Vho to siedza zwo ri a ita uri ndi wane mufumakadzi. Haleluya. Nga thapelo dza havha muthu. Ndi khou amba nga muthu o fhodzaho vhalwadze. Oh, hambe vhalwadze ri vhanzhi ri re afha. Ro fholaho henefho. Zwino haya mafhungo a ri nga a fhedzi vhana vha miyanga. Haleluya. Mafhungo a mukalaha a nga fheli hu ḓo tou fhela tshifhinga. Haleluya. Zwino ri khou ya phanḓa hafha. Eh, ri khou wana muimeleli wa dzikereke hangei phalamenndeni ape riṋe ro imelelwa hoṱhe haleluya songo mangala ro vhofha dzithambo dzo rali ha ro tikwa haleluya Eh, ri ḓo wana muarchbishop washu vho makhuvha vha tshi khou ḓa nga hangenoni ra kanzwiwa Itolela mbona ḽi tsha ḓo dovha ḽa mbona Itolela mbona ḽi tsha ḓo dovha ḽa mbona Muya uya vhura wa vhuyelela wa livha ḽivhuya Mulalo wa Mudzimu kha u ṱangane na vhathu. Haleluya. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Amen. Nṋe ndi bva kha African Union Churches Parliament. Ndi khoro ya dzikereke dza Afrika. Ya vha ya ri African zwi kamba uri i kamba dzedzi dzikereke dza apostola idzi. Amen. Ri a zwi ḓivha uri South African Council of Churches yo vha i sa ṱanganedzi kereke dzi no nga hedzi na zwino a i dzi ṱanganedzi. Haleluya. That's why muphuresidennde vho foma nthu ino khou pfi African Union Churches Parliament. Hallelujah. Kha muarchbishop Vho Mureri, ndi tshi vhona muarchbishop Vho Mureri vha nkhumbudza musanda wa Zion ha Mureri. 1912 ye kereke i tshi khou thoma na African National Congress dzo thoma khakhathihi. Haleluya. Ro ḓa fha sa khoro ya dzikereke ro imelela African Union Churches Parliament. Ro pfa zwo tea kha mukala vhe vha shumela lutendo nga u fulufhedzea kha history ndi dzone kereke dzo lwelaho mbofholowo mutshimbidza mushumo hedzi kereke dza makhuwa a dzi ngo lwela mbofholowo hezwi tshi vhona hoyu muvhuso no khou vhusa zwino ri humbula ha Mureri ndi dzone kereke dzo rabelela uri muvhuso wa makhuwa uwe khamusi vhathu vha zwi ḓivhi zwezwo zwithu dzi kereke dza Pentecostal Church dzo vha dzi tshi rabelela dzi tshi fasta uri mathororisi kha fariwe hanevha vhane khou vhusa ṋamusi dza Pentecostal Church nṋe ndi khamba dza dzikaraka dza dzikatara vha vha sa rabeleli muvhuso hoyu muswa vha tshi rabela uri mathororisi hanevha vhane vha khou vhuswa ṋamusi uri vha fariwe. Ndi khumbula iṅwe kereke ya thinani ha Manenzhe ha swika vhaṅwe vhathu vha mathororisi vha vha fha zwiḽiwa vha vha fha na dzimbuvha dzedzi dzashu dza dzi Pentecostal Church vho swika vha vha fha zwiḽiwa kha nnḓu ya matsi vha gidimela tsha mutumburi mathororisi khea i ḓalini ha bome. Haleluya. Zwino heḽi dzangano ḽo thomelwa riṋe dzikereke dza apostolo. Ameni. Ra dovha ra include na dzedzi kereke dza vhaswa. Heḽi dzangano ndi ḽa vhewe ḽo ni ṱanganedza vha songo tou ḓa khalo musi vho no wela makalani ngori wela makalani a zwi lengi. Haleluya. Zwino nṋe ro ḓa sa khoro ya dzikereke dza Afrika uri mukala vho ṋeluheni vhe vha shumela Mudzimu nga u fhulufhedzea vha tshi pandela thuri zwa vhukuma not zwa ano maḓuvha zwa faya faya no vha tshi pandela thuri zwa vhukuma ro ri ri ḓe ri vha fhelekedze sa phalamennde. A thi khou tshimbila ndi ndoṱhe ndi khou tshimbila na ofisi avha vho faraho staff tshanga thonga yanga ndi tshipikara tsha phalamennde abe ito vha phalamennde ya vhukuma tiri ndi tshipikara tsha phalamennde His Grace vha Bishop Vho Makhado. Hangei ofisini ra vha na muadministrator His Grace vha Bishopo Vho Madanda kha vha tou ḓuḓuvha vha vhone. Ra dovha na vho minidzhere avha vha no khou foda ndi vho minidzhere hangei dziofisini dzashu. Dziofisi dzashu dzi hanefhaḽa Tshisaulu ro renga iḽa site ye ya vha i ya Charisi ndi hune phalamennde yashu ya Afrika ya khou farelwa hone. Mara zwa zwino ngori a i thu thoma u fhaṱiwa Hai, ri khou shumisa fhaḽa Vhembe phalamenndeni ya kale. Haleluya! Eh, vho mawela heḽi heyi African Union Churches i tshi lontshiwa vho vha vha hone vha ya i ḓivha heyi heyi phalamennde na mu archbishop vho Mufhaḓi i tshi lontshiwa heyi phalamennde vha na vhuṱanzi vho vha hone hafhaḽa Vhembe. Zwino nṋe ri khou ri kha dzi kereke dzoṱhe dza apostola ḓani Ḓani no tshinwela tshifhinga kale nga muvhuso wo fhelaho u tshi mbidza uri vhewe ni dzi witch doctor u tshi khou kanganyedza vhuṱala wa sa ni ambi zwavhuḓi. Zwino African Union Churches Parliament i khou ri kha dzi kereke dzoṱhe dza, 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 dza apostola dza Zion ḓani ro ni ṱanganedza ḓani ri tshimbile roṱhe. Ri khou mangala no vulelwa nḓila no vulelwa dzangano ndi vhewe ne na khou shavha. Ho no ḓalesa kereke dze dza vhaṱhanga dza vhaporofita na dzedzi dza dzipentakostal dzo ḓala ngei mara ri khou ri vhewe ḓani heḽi dzangano ndi ḽa vheiwe ḽa African Union Churches Parliament. Kha dzi archbishop vha si nga tsha tenda vhakala vha tshi vhulungwa dzi African Union Churches Parliament i siho. That's why ri fhano ri na mishumo minzhi mara ro zwi vhona uri kha ri ḓe ri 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 fhelekedze ḽisole ḽa gospel. Kha vha ri ndi vha bvise maṱudzi. Kereke a i ngo ḓa na makhuwa. Kereke ya tshigubu yo vha i hone. Okay. Kha vha ri ndi vha bvise maṱudzi. Kereke a i ngo ḓa na makhuwa. Makhuwa vha tshi ḓa vho wana kereke ya apostol i hone. Vha ende vho tou ḓa na manyuwala manya mara manyuwala ane vho i kopa kha riṋe archbishop ngauri zwo ri funa khotsi au na miau na musi ri si na manyuwala vho khotsi ashu vho vha vha tshi funza zwenezwo ameni muphuresidennde vha African National Congress vha khou ri kereke dzedzi dza apostola Kha ri shume zwino ri singo dzumbama. Tshifhinga ndi tshashu. Ro tambudziwa nga dzi mainlining churches, zwino ndi tshifhinga ndi tshashu. Muvhuso wa kale wa tshi zwi ḓivha zwori hedzi kereke, hedzi kereke dzi nga wisa muvhuso. That's why Vho Tutu vho farwa tshitandani uri vha si swike fhano. Hu khou pfi vhathu vha ḓo fundisa vhathu zwithu zwo zwithu zwa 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 polotiki. Zwino nṋe ndi khou ri phanḓa nga dzi kereke dza dza African ndi dzedzi dza tshiAfrika. Musi ri sathu ḽo nzhe ḽi dzangano ro isa dzina ḽo ri SADC Congress of Churches ra to hanewa uri kha ri shumise African Union Churches Parliament. Nṋe ndi khou livhuwa Archbishop na Betty bvi kha kereke hedzi. Ndi khou livhuwa nga uri musi ri khou ita dzi crusade a thi ngo fhisa tshiambaro, a thi ngo fhisa zwiambaro. Haleluya! Nṋe ndi bva kha dzi dza dzi Pentecostal church, hu tou vhori ndo consecratiwa nda vha bishop, ndo consecratiwa nda vha archbishop. Haleluya! Zwino u sa vhala u ya dina. Nṋe khe ndo vhofha thambo, ndi thambo vha khou i vhona zwi biblical nda mu vhofha nga nzwa nda ḓi vhofha nga nzwa ndi tshi itela mushumo wa Mudzimu. Zwino nṋe ndo ḓi vhofha nga nzwa ndi tshi ri ai mai vhuye Gospel Africa, mai vhuye Mudzimu kha vha tonde, Mudzimu kha vha shudufhadze. Ri khou dzi ṱoḓe dzi kereke, kha vha ḓe ri shume roṱhe. Tshiṅwe ri khou ṱuṱuwedza uri kereke kha dzi redzhistare. Ri khou ṱuṱuwedza uri kereke iṅwe na iṅwe tshiimiswa tshi no pfi kereke kha dzi redzhistare. Mara ri tshi sedza ngei kha, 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 kha system, kereke hedzi dza apostola ndi dzone dzo redzhistaraho nga maanḓa. Hedzi kereke dzo redzhistara, hedzi kereke dza vhaswa a dzi ngo redzhistara. Ende ri ḓo vha fha thikhithi, ri ḓo vha fara. Vhunzhi havho vha porofita, vhunzhi havho vha vhea zwanḓa. Ndi ḓuvha ḽithihi vha tshi ḓo, muthu a tshi ḓo ḓa na lufu, vha mu vhea zwanḓa a lovhela hanefho. Vha funa u ya kha khomishini, after khomishini ri funa u vha vulela case. Haleluya. Zwino hedzi kereke hedzi dzi na order, hedzi dzo register kha system, ndi dzone dzo registeraho, and ndi dzone dzo thoma u registeraho dzedzi kereke. Hedzi dziṅwe dzi a registeri muya mukhethwa, ri registera kha muya mukhethwa vha shangoni, my bra, hafha vha kha ḓi vha mavuni, dzi funa u tani, dzi funa u register. Ende mufunzi u funa u ordeniwa nga vhathu vhahulwane, u funa vha bishopo nga vhathu vhahulwane, not vhatukana vha 17 years vhoṱhe vha ḓivhea vhufunzi. Ri a zwi farela hezwo. Haleluya. Nṋe ndi khou ri kha mukegulu vho Ṋeluheni na vhana vho Ṋeluheni, kha ri tende muya wa mukala u tshimbile zwavhuḓi. Vho shumela mudzimu nga u fhulufhedzea. Ameni. Ndo pfa vho dokotela vha khou ri thambo heiḽa, thambo heiḽa muṅwe kha i dzhie. Amen. A si madimoni heiḽa thambo, ndi ntswa heiḽa thambo, muṅwe kha i dzhie a i vho thi. Nṋe ndo vha sumbedza yanga zwino, na muṅwe kha i dzhie heiḽa thambo a i vhofhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Amen, amen, haleluya. Ameni. Mulalo vhe na vhoriṋe. Ei, mu a tshi vha nkhumbudza ndo hangwa thambo yanga, ndo vha ndo tea ndo to i pakata nga hafha. Haleluya. Ee, hai, zwi zwi khou tshimbilisa zwone vhathu vha hashu. Ndo takalela fhungo hafha ḽe mu a tshi vha ri bvisela ḽone khagala. Hezwi ri khou tshimbila ri guda ḓuvha na ḓuvha, thi ri ee mu a tshi afha vho dzinginya fhungo vha ri ri tshi aluwa ri tshisimani. Tshisimani zwi amba gai hu no waniwa hone. Tshisimani ndi uri ri wane vhutshilo, ri funa u wana maḓi gai? Tshisimani. Zwino tshisimani vhathu vhaswa arali vha khou ḓo ri tshisima tshi nake kana zwi tshimbilise zwone, a u sokou ka muṅwe na muṅwe, hai, a u sokou dzhena tshiṅwe na tshiṅwe tsho uka. Haleluya. Hu na vhaḓivhi vha hone. Haleluya. Zwino ndi khou ḓo ri ye phanḓa na phurogiremu hafha. Ndi ḓo humbela musupha wanga vho Ḽidzhade vha nthuse vha ri swikise tshisimani. Sanda wa kereke ya United African Apostolic Church ha muḓivhalea, vha ri swikise ri kanzwiwe sa vhana vhavho. Haleluya. Zwenezwi mukalaha vha tshi khou ḓo ita mushumo wavho hafha, hai, thiri zwino tsimbi upfi ya kanda iṅwe ya ita mini? Vha muarchbishop Mawele vha ḓo lu a ri takuwi nga luṅwe na luṅwe, a ri itisi zwiṅwe na zwiṅwe. Haleluya. Kala wanga vho Ḽidzhade. Aleluya. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Muphuresidennde wa shango ra vha nae fhano ndi pfa ndi tshi livhuwa u vha hone havho ngori ndi zwa ndeme. A si hunzhi fhethu hune ra ḓo sokou tou vha wana vha hone. Aleluya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri u hulisana muṅwe nga fhire muṅwe. Roṱhe vhane ra khou tshila ro tea ngo hulisana. Zwino ri khou livhuwa muphuresidennde washu, dzi archbishop dzine dza vha hone fhano na dzi bishop dzoṱhe na vhewe noṱhe ndi khou ni livhuwa. Ro ḓa fhano nga u ḓivha dzina ḽawe ḽavhuḓi ḽine ḽa fhira tshiḓolo tshavhuḓi. Aleluya. Bugu ya khoro i ri mishumo i enda i navho. Aleluya. Zwi amba uri arali i songo vha mishumo yavhuḓi mivhuya, tshitshavha hetshi tsho vha tshi ḓo vha tshi songo kuvhangana fhano. Mishumo yavho i enda navho. Khaedu yo sala ndi yori ya riṋe i ḓo enda na riṋe na. Aleluya. Nṋe ndi khou ri vhana vha Mudzimu roṱhe Mudzimu vha a ri funa. Bugu ya khoro i ri vhafunwa nga ri funane ngauri lufuno lu bva Mudzimuni. Hezwi ra funana nga tshashu hu tshi vha na mushumo wo raliho ri ḓo kuvhangana ra ḓa ra ladzavho ḽiswole. Aleluya. Ngauri vha si na lufuno a vha ḓivhi Mudzimu. Zwino riṋe ngori ri na lufuno ri ḓivha Mudzimu, ndi ngazwo ro kuvhangana fhano ho swika na phuresidennde washu. Aleluya. Oh, amen. Haleluya. Riṋe a ri tshena mafhungo hezwi nga nḓila ye mukala vha ṱuwa ngayo zwi fana na musi Yakobo hoyu ane a pfi Isiraele a tshi ṱuwa shangoni ḽa Egipite. O no amba na vhana vhawe o to adza thovho a eḓela kha mmbete a mbo ḓi ṱuwa nga ngomu nḓuni yawe. Aleluya. A vha na muano na wa uri ni mbulunge hangeini hashu. Aleluya. Zwino mukala vho awela. Mudzimu vho vha rosa nga tshifhinga tshavho ngori vho vha vhetshela hune vha ḓo tshila vha si tsha pfuka. Roṱhe ri ḓo vha tevhela. Aleluya. Riṋe ro ḓa fhano ngo ḓivha dzina ḽau ḽine ḽa vha ḽavhuḓi ḽine ḽa fhira tshiḓolo tshavhuḓi. Ndi tama uri na kha vheiwe noṱhe vhane vha dzulapo vha fhano madzina a vheiwe kha vhe avhuḓi a fhire tshiḓolo a fhire phefumu. Aleluya. No fhedzisela keni Jesu a tshi tsa nṱha ha thavha o ri kha vhathu vhe vha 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 naye na tshaṋu tshedza kha tshi vhonetshele vhathu nga u ralo. Vhathu kha vha vhone zwivhuya kha vheiwe vha kone u khoḓa khotsi yaṋu wa ṱaḓulu. Vhathu vho vhona zwivhuya kha havha mukalaha vhaṅwe vha kone u wana na mishumo vha kone u ḓivha zwo ri mathuna hu na mudzimu. Aleluya. Vhomawele tshifhinga ndi tshitshi. Ha he ha he ho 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 ha ya he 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 ha he ha he ho ho ha he. Mulalo mbofhoni ya Venḓa. Haleluya. Aḽa o zwo ri kha ḓivha na maṅwe. Riṋe sa vhathu ro fhedza. Ro amba oṱhe ane ra vha nao. Naho ri si nga si a fhedze. Mara hezwi riṋe ra amba kha nṱha ha zwoṱhe hu tshe na Mudzimu. Zwino hetshi tshifhinga Murena vha khou tea u amba na riṋe. Haleluya. A thi ri ashu mafhungo ro amba. Ane a khou pfa a tshe na gwiki kha imise tshanḓa. A ri a tho ngo boḓa. Arali na vho ḽiphadzi vho ḓa vha boḓa hafha. Ho sala zwiṅwe zwifhio. Haleluya. Ndi khou ṱoḓa uri ri yo pfa Murena vha ambe na riṋe. Muṅwe muno vhuya thusalea. Ho ḓi tou kuvhanganyiwa o rali. A vhuya to zwi amba a zwi anea. A ri nga ṅwaha wa u dzama ha Khosi nda vhona muṋe wa vhoṱhe. Kha vha ḓiitele favor. Na vhone ṋamusi vha nga ṱuwa vho fhola. Vhulwadze ha ṋamani na ha muyani. Haleluya. Ri na muḓinḓa hafha tshimoni tsha Kristo. Vho rumiwaho vho faredzaho tswiṱo i bvaho ṱaḓulu. Muarchbishop washu Vho Mawe nga tshifhinga hetshi kha vha ḓe vha ri kanzwe nga a bvaho ḽiṱaḓulu. Haleluya. A a ri Kha ri imbelele roṱhe, kha ri imbelele roṱhe ndi Tshivenḓa. Ḽo tsha ḓuvha ri a ṱuwa vhanna. Ariani, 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 Ariani. Hezwi zwine vha khou zwi vhona hafha zwi wanala muthethendeleni vha vha tshi zwi ṱoḓa matshelo nga sonda nga 1 o'clock vha gonya hafho muthethendeleni vha ḓo ṱangana na zwi no fhira hezwi. Mukala vho to zwi nanga hezwi vha tshi zwi funa. Gereke si ya muthethendeleni fhedzi hafha tsha khuma ḽoṱhe, mara vho to zwi nanga vhone vha mukala. Amen. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo wa tshipiḓa hetshi. Ri khou fhelekedza muthu muhulwane. Ndi tshi vhala dzimbalo 86 years vhukaniwa vho vhibva hafha vhunga bugu tshi ri ngei tshaloni u ḓuvhe wa maḓuvha u tshi nga tshirundu tsha mavhele ya kaniwo vhibva a si lukhwakhwa ngori bugu ndi tshi vhala i ri miṅwaha yashu i nga vha 70 arali tshi anda i nga vha 80 arali vhone vha tshi khou tshila khovhu vhutshilo vha na 69 years vha kande zwavhuḓi uri vha swike kha 70. Amen. Mukala havha vho fhira zwithu zwinzhi nga maanḓa hafha vhutshiloni. Vho phempholuiwa hafha. Funo ḽi amba heḽo fhungo ngauri buguni nda i vhala i ri sathane u ḓo u tswa na u shidzha na u vhulaha. Mukala havha vho zwi ponya vha tshi ya mabakoni mangwele angei vha ponyoka u viwa. Mathina Mudzimu o vha vhetshela ḓuvha ḽavho ḽa ndalamo ḽine vha ḓo ṱuwa ngalo. Amen. Ri khou fhelekedza muhulwane hafha vhakala dzi archbishop dzanga vho Meriri vho Makhuvha vho Dokotela vho Mufhadi musini ya vhone muṱavhani wo ima ufuna ita nga tsha vhuhulwane ngauri khou fhelekedza muhulwane hafha a ri khauledzi mushumo wa mukalaha we a shuma hafha gerekeni a tshi pandela dzithuri vhaṅwe vha vha sa wani vhana vha ḓa hafha vhone luheni vha vha vhea zwanḓa ha wanala vhana. A ri khauledzi mushumo wa mukalaha ngori bugu i khou ri ni ntonde ni tshi mbulunga. Zwino ri funa u tonda mukala hononi wa shuma a tshi shumela vhathu na gereke na muṱani wawe. A hu tshena ḽiṅwe ḓuvha ḽine ra ḓo vhuya hafha luheni ra ḓa ra fhelekedza mukala ndi ḓuvha ḽawe ḽa special ḽa u fhelekedza mukala honu ḽi itiwa luthihi fhedzi heḽi ḓuvha. Haleluya. Nda thi dzhai ngori na vha mukala vha vha sa dzhai ngori bugu khori mishumo ya muthu i enda na muthu. Nda dzhaya hafha ndi ḓo vha ndi tshi khou ita zwo fhambana na vhone luheni. Read the Bible. Hiskia o ya u eḓela ha vhokotsi na vhokotsi awe. Vhoṱhe. Vho mu vhulunga tshaloni tsha ṱaḓulu kha zwalo zwa ṱaḓulu zwa vhaḓuhulu vha Davida. Vhoṱhe. Vhoṱhe vhathu vha ḽa Yuda na vha Yerusalema vho mu hulisa. Vho mu hulisa na musi o dzama. Kha ri takule nga milenzhe roṱhe. Kha ri kwatamise zwifhaṱuwo. Amen. Kha ri dzule fhasi. Ro ḓa ri tshi bva mashangoni o yaho nga u fhambanana. Ro ḓo hulisa mukala vhone luhei na musi vha si tsheo na musi vho dzama, ngori bugu ndi tshi vhale khori Hezekia o yo eḓela na vhokotsi awe, vho mu vhulunga kha tshalo tsha vhaḓuhulu vha Dafita. Vhoṱhe vhathu vha ḽa Yerusalema, bugu i khou ri vho mu hulisa na musi a si tsheo na musi o dzama. Ri tevhele. Vhathu vhanga, Mudzimu wanu o ra u ralo. Fhumudzani vhathu vha vha songo thuba Bivhili. Fhumudzani vhathu vhanga, thenge bvuma Bivhili. I. Kha vhe vha. Vhathu vhanga. Fhumudzani, fhumudzani vha a vha thomi nṱha zwavhuḓi. I. Fhumudzani, fhumudzani. Vhathu vhanga. Fhumudzani, fhumudzani vhathu vhanga. I. Fhumudzani, fhumudzani vhathu vhanga. Mudzimu wanu u ralo. Ni to kwangweledza. Ni tou kwangweledza Yerusalema ni u. Ni ri ro i davhula bugu thi afha muḓini u khou iliwa. Ra ḓa fhano muḓini vhabebi ri funa u fhumudza vha fhano muḓini ane luhei. Vhunga bugu i tshi khou ri fhumudzani, fhumudzani vhathu vhanga havha vha hane luheni. Mudzimu wanu u ralo ngauri hafha muḓini wa hane luheni ho dzhena lufu. Lufu lwa ḓa muḓini wa vha na zwililo. Zwino ro ḓo fhumudza hafha muḓini. Ndi ngazwo ri tshi khou imba uri ni songo lwa nḓilani kha lwendo holu ni tshi khou tshimbila ni hafha muḓini. Ngauri tshashu ndi ita mini? 14:14. Ngauri tshashu ndi u fa. Ringa. Ringa maḓi o tevhuwe A tevhulwaho. tevhulwaho mavu. A si tsha dovha. Dovha a kuvhangana. Mudzimu. Mudzimu ha lozwi vhutshilo. Tshine a ita tshone. Tshine a elekanya ndi uri. Ndi uri we a pandelwa a si dzule o pandelwa. Vhaṋe luhei ri khou vha fhumudza vhunga bugu ya 14:14 i ri tshashu ndi u fa. Ri nga maḓi ene a tevhulwa mavuni a si tsha dovha a kuvhangana. Mafhungo ndi a uri Mudzimu a lozwi vhutshilo. Tshine a elekanya ndi uri we a pandelwa a si dzule o pandeliwa. Mukala havha vha tshi khou tshila vho vha vha tshi zwi ḓivha zwa uri nga ḽiṅwe ḽa nga maḓuvha vha ḓo ṱuwa, ngauri ri afha memorial service ro vhona na muimeleli wa society. Society hezwi vha tshi khou i tamba vha khou i tambela ḓuvha ḽo no nga ḽeneḽi. Haleluya! Zwino bugu i khou ri tshashu ndi u fa. Ri nga maḓi ane a tevhulwa mavuni a si tsha dovha a kuvhanganiwa. Mudzimu a lozwi vhutshilo. Tshine a elekanya ndi tsha uri wa pandelwa si dzule o pandeliwa. Mafhungo, read the Bible. Mafhungo o vha o no ḓi fhela Ngomu. ngomu hashu Zwauri. uri tshashu ndi u fa. Ee, hu uri mini? Hu uri ri si vhe vha ḓi Vho dzulaho. vho ḓi vho ḓi fulufhedzaho. Ee, ri fulufhele. Ri fulufhele ene Mudzimu a konaho u vusa vho faho. Bugu i khou ri mafhungo vho no ḓi fhela ngomu hashu, ngomu ha vhone, ngomu hanga. Mafhungo vho no ḓi fhela vhabebi zwa uri tshashu ndi u fa. Bugu i khou ri ri nga maḓi ane a tevhulwa mavuni, mara hezwi a tsha maḓi a tshi tevhulwa mavuni ha tsha kumbeliwa. Hezwi maḓuvha ashu o swika a ri nga ḽi dodzhe heḽi fhungo ngauri mafhungo o fhela tsimuni ya Edeni nge vhathu vha tshinya mulayo, Mudzimu a vhea lufu. A ri ḓo pfumela ndi Tshivenḓa. Ro ḓela zwenezwi vhabebi, ro ḓela zwa tshifhinga ndi tshetshi tshifodela tshoṱhe. A si aravhe. A si aravhe. Nda tou mu humbela, nda tou mu pembelela. Hezwi vha hezwi vha tshi khou lweda vhule, hezwi vha tshi khou lwala, vha tshi ya sibadela mukalaha, vha tshi vhuya hafha hayani, zwezwi vha mbeteni, mukegulu vha tshi khou vha ḽisa mukapu, vha tshi khou landula, Mudzimu vha khou vha pembeledza, vhunga bugu tshi khou ri, ndi vhidza mulanda wanga, a si aravhe, ndi tou mu humbela, nda mu pembeledza. A vho ngo ṱuwa vha tshi raraha havhanoni. Nḓila dzavho dzo vha dzo tshena, dzi dzavhuḓi. Hu na vhathu vhene vha tshi ṱuwa sibadela, manese vha tou vhofhana nga dzithambo. Mara havha vho tou losiwa, vho tou eḓela, ngauri havha muthu vha vha tshi amba na Mudzimu, vha pfana na Mudzimu. Mudzimu a pfi thabelo ya muita zwivhi. Mara havha vho ṋeluvheni vha vha tshi amba na Mudzimu, Mudzimu a vha pfa ngauri tshe vha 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 tshi tshi bula nga mulomo wavho vho ita thabelo, tsha tshi tshi pfelela. Zwino bugu i khou ri ndi vhidza mulanda wanga a si aravhe, ndi tou mu humbela nda mu fhembeledza. Read the Bible. Musi ho ḓa ḓuvha ḽawe, Vha thungo. vha thungo ya vhubvaḓuvha vha kanuka, Vha thungo. vha thungo ya vhukovhela vha farwa nga nyofho. Hezwi ri tshi pfa uri vho Ṋeluheni a vha tsheo, he ra vha ri hone, ro vha na kanuko. Vhaṅwe vho ita na u tetemela ngauri vho vha vha songo zwi lavhelela zwa uri vho Ṋeluheni vha ḓo ṱuwa. Lufu lwo ḓa muḓini, vhathu vhashu ri a tshenuwa. Hu a vha na nḓaḓo, hu a vha na u pomokana. Hezwi lufu lwo dzhena muḓini, ri hangwa zwa uri muthu a vhea maḓuvha ndi Mudzimu. Hu soko sedziwa muṅwe mukegulu, a sedziwa na khaḽa yawe, ha pfi o no tou nga u vhifhonyana, ha pfi lu tou nga lwo ḓiswa nga havha. Mathina lufu lwo vhewa nga Mudzimu zwa uri muthu a tsha ḓo tshila tshoṱhe, tshawe ndi u ṱuwa shangoni. Haleluya! Kha ri ḓo sedzana roṱhe afha, kha vha sedze muṅwe. Vha mbudzo uri wo ngo u fara. U hone. Mara naho zwo ralo, roṱhe ri ḓo ṱuwa. Hei ndi mutshera yo ḓadzaho shango i khou ḓadza ngauri tsha lufu lu khou vhulaya, lu khou vhulaya. Zwezwo ri tshi khou vhulunga vhone luheni, a si vhone luheni fhedzi vho ṱuwaho. Vhathu vho ṱuwa mashango oṱhe, khuḓana dza shango. Hu na ane a khou tevhela ḽiṅwe ḓuvha muṅwe hanefha. Ndi songo porofita. Haleluya. Hu ḓo ṱuwiwa. Lufu ndi muratho, ndi nḓila ya muthu muṅwe na muṅwe. Roṱhe ri ḓo ṱuwa. Ndi kumbula vhana vha vhone lune vha vhaṱhannga kha vha ḓe hafha na vhana. Lentswe bolela, lentswe boa, lentswe boa. Oh, bolela lentswe, bolela lentswe, lentswe boa. Bakori, Morena re tla pholoswa yena boa. Mamvate muarchbishop Vho Meriri a khou funula mvata pfi mukala vho sia thambo na dzi phuraphura vho sia mukala. Zwino ri khou funula mvata vha ri ḓi fhano lwa fhedzi ra ṱuwa ri songo mvata ngauri u ṱuwa muṅwe ndi u vuwa muṅwe. Haleluya. Ri khou funa u mvata afha dzi archbishop dzanga. Madzhesi a mukala a tea u ḽiwa nga mbevha. Hu na vhathu vhene vha khou tea u ambara fha muḓini. Ngauri bugu ine nda i vhala i ri nga vhuya nguvho dza tshifhe Aroni dzi ḓo vha dza murwa wawe musi a tshi kumedza wonoyo mushumo. Haleluya. U khou funa u mvaṱiwa. Mukala vha vha muthu wa gereke ya tshigubu na dzithambo vhone luheyo yeneyo ya gereke ya tshigubu na dzithambo. No wana mushumo nga dzithabelo dza gereke ya tshigubu na dzithambo. Ngauri muruṅwa wavho o dzula khavho ndi muruṅwa wa kereke ya tshigubu na dzithambo. Zwino ri khou funa u mvaṱa afha ḽifhasi. Kha vha ḓo vhala bugu hu tshi vho ḓa. Hu tshi vho ḓa maḓuvha a u dzama ha Davida, a laya Salomo murwa wawe a ri, Nṋe Nṋe zwino ndi fara nḓila ya vhoṱhe Vha shango. vha shango ḽino. Ehe. Ita nga maanḓa u vhe munna. Kha u mvaṱiwe afha. Kha vha pfe nayo. Ndi khou nyanga u vhona mvaṱiwaho a ḓe afha phanḓa. Dze ndaedzo dza Yehova Mudzimu wau, u fare nḓila dzawe, u londote ndaelo dzawe na milayo yawe na maitele awe O ṅwalwa nga na vhuṱanzi hawe ho ṅwaliwaho mulayoni wa Mushe. Une wa ri Ndi hone u tshi ḓo ḓo ita. ita Zwi ḓivhaleaho kha kha zwoṱhe zwoṱhe zwine zwa shuma zwine wa livhana na kha vha vha zwine wa shuma na zwine wa livhana nazwo. Yes, kha vha tse nayo. Ndi hone Yehova a tshi ḓo vuledza fhungo ḽawe ḽe a amba na nṋe a ri, Vhana vha vhone lwini arali vhana vhanu vha tshi ḓo londota nḓila dzavho, vha tshimbila vha tshimbila phanḓa hanga, vha tshi fulufhedzea nga mbilu yoṱhe A hu nga shaiwi. na nga muya woṱhe, A hu nga shaiwi. hone a hu nga shaiwi munna wa u dzhia vhuima vhuingameli wa u dzula kha khulunoni ya Israele. 120 Buguni ya mishumo vha ḓo kona u vhuyekedza ya no no pfa mafhungo vhanna vhashu na tshimbila phanḓa mudzimu ni tshi fhulufhedzea. Hangei kerekeni ri khou shotha vha ri khou shotha vhanna ngei kereke ho ḓalesa vhafumakadzi. Zwino bugu i khou ri hafha kha ndi wane ane a khou nyaga u fhulufhedzea kha vhoinwi, a thi dzuli ndi songo mu wana ngauri ndo ḓela zwenezwi na vhone luheni ri sathu vha ṱuwisa hafha uri muvhili wa vhone luheni u vhe ṱhanzi uri mushumo wavho u khou nyaga u dzhiwa nga nnyi afha. Haleluya. Kha vha ḓo vula buguni ya mishumo ya vhapostola kha 1 vha ṅwale vha vhale 20 fhedzi. Mishumo ya vhapostola 1. Ndi khou nyaga u amba na havha vhanna vha ntsumbedze we dza mumvaṱa kana dzo mvaṱa vha vhasuthu kana dzo mvaṱa ngeno kana dzo mvaṱa ngeno. Nṋe thi ḓivhi vhone vhane vha ḓo tou pulana hafha noni uri dzi khou mvaṱa nnyi. Mishumo ya vhapostola 1 kha vha ḓo vhala kha verse 20. Ndo no ḓi Verse 20, verse 20. 1 kha 20. Ngauri ho ṅwalwa buguni ya dzipisalema hapfi, vhudzulo hawe nga hu ḓo ṱutshelwa. Vhudzulo hawe hu ḓo ṱutshelwa ha vhasubi, Hu si vhe hu si vhe na a dzulaho hone. Ḽiṅwe ḽa ri, Ḽiṅwe ḽa ri, mushumo wawe wawe nga u dzhiwe nga muṅwe. A thi fhiri hafha vho makhuvha mukala vho miriri a ri fhiri hafha mamvaṱe kha shumi hafha solanani hafha mamvaṱe kha shumi hafha ngori nṋe ndo ḓi vhala bugu dzine dza khou amba zwori mushumo wa mukala kha u dzhiwe nga muṅwe. Amen. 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 Hallelujah. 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 Mukala vhone lweni dzo mvaṱanyi hafha kha vhararu dzo mvaṱaho. Haleluya. Vho mmene lweni ri khou ita mushumo wa mukala hafha wa vhone luheni wa tshifhe wo ya Roma u ita zwa Roma. Arali vhone vho maliwa vhuhadzini havho, ndi khou amba vhone, thi khou amba vhone luheni havha, na vhone vho maliwa vhuhadzini havho vha wana hu tshi dzheniwa ṅwe gereke vhone vha dzhene ṅwe vho bupha maphande. Vha funa u ḽi pfa heḽo fhungo. Ndi khou pfala zwavhuḓi thi ri ndi khou amba uri arali vhone luheni ro vha dzhia zwino vha tshi khou ya muthetheleleni vhunga bugu tshi khou ri mushumo wawo nga u dzhiwe nga muṅwe, vhone vha salela mini sa mujefuru. Amen. Ndi khou amba habeni hafha ha luheni thi ndi funa u amba mafhungo. Mushumo wa vha mukala ri funa u ita vhomereri lwavhuḓi lwa tshidele. A huna muḓi hafha Tshakhuma wa lufuno u fana na wo muḓi wa Ṋeluheni. Ndo no tshimbila miḓi yoṱhe hafha. Lufuno lu a khompheriwa. Vhathu havha a si vhathu vha phosho, havha vhathu vha fhano. Ende ndi vhathu vha maano vho sea. A vha phiritheleli muthu. Nṋe zwikwamani zwanga nda ḓa hafha vha mputisa. Funa vha ngoho. Habe ndi songo guma ngori mukala vho ṱuwa. Kha ndi ite ndi tshi putisiwa zwezwiḽa zwe na vha ni tshi zwi ita mukala vha hone. Kha ndi putisiwe. Haleluya. Thibugu i khou ri muvhuya muambeni vho thidiela. Ndi khou amba vhone vha Black Leopard. Habe ri tshi vhona vho thithiela ri vhona Black Leopard. Havha vhene vha khou tshimbidza mushumo. Ri khou amba uri zwe mukalavha vha vha tshi khou tshimbila a huna tshithu tsho tshintshaho ngauri bugu ine nda i vhala i ri ni songo laṱa magondo a vhakale. Neluheli ho mushumo na u shavha ho mushumo na u shavha muya wa mukala u hafha nṱha hovhu vhulalo ni ḓo guvhukana mavhudzi ndi khou amba uri muya wa mukala u hafha kha hovhu vhulalo hezwi zwoṱhe zwine ra khou ita mukala vho ṱalela vha khou tenda inwi ni khou dzhia dzinguvho dzavho ni khou tou dzi ambara na thambo iḽa tswuku ye vha vha tshi vhofha khunduni ni funa u i vhofha khunduni mukala ndi ṱhanzi yazwo vha hanefha a ri thu vha swiṱa ri kha ḓivha navho hanefha ndi ṱhanzi yazwo mara arali ni tshi khou tenda zwi siho mbiluni ni ḓo guvhekana na ndebvu hedzi ndi funa u amba ngoho haleluya hu na vhathu vhane kha vhutshilo vha khou tshila vha pfha unga zwithu zwi khou ḓifha ndi zwavhuḓi nga maanḓa hezwi hezwi vha tshi khou tshila vha tshi vho vhona zwithu zwi tshi vho konḓa vha vho gidimela gerekeni zwino vho ṋeluni na gerekeni ri kha ḓi vha ṱoḓa vha tshi fresh amen ri ka mushumo wa mukala vhakala vho ḓa afha vho ḓo onara mushumo wa mukala a ri tea u gidima ri tshi ita maitele a mukala ya a shuma ri ite bebele Ha ri Yakobo o fhedza u onesana na vhana vhawe, a navha milenzhe kha vhulalo hawe, Vho navha milenzhe. A mbo dzama a oroswa ha vha hawe. Vho no onesa mukala musi vho ḓo vha tshi ni koloda bugu i khou ri Yakobo o fhedza u onesana na vhana vhawe a navha milenzhe kha vhulalo hawe a mbo dzama a oroswa ha vha hawe ri a ri vhale tshitha iri mini Huno Yosefa a kotamela tshifhaṱuwo Tsha khotsi awe. tsha khotsi awe a lila a mu kwatamela a lila o mu kwatamela a mu kuvhatedza Thi dzongo ṱafha Haleluya. Ndo nyago fhedza mafhungo aya. Amen. Ndi nyago fhedzisa mafhungo aya a mukala we a shuma lwa vhudele. Vhathu vha ṋelweni ro ḓela vheiwe afho. Ndi khou yelana vheiwe. Bugu i ri funa na vhene nga vho vhushaka dzimbilu. U hulisa na muṅwe a fhire muṅwe. Zwiambambo zwi sina zwa mudzimu nga ngomu. Bugu i khou ri kha zwi sendele kule ngauri zwi nga vhuya zwa hulela sa tshilonda tsha ṅwatela. Mukala vho ṱuwa ni sali ani sali hafhano ni tshi tea u fhambana zwezwiḽa zwe vha ni sisa zwone vho mazwale na vhana ni tshi funana kha zwinane zwi tshi ya phanḓa. Amen. Ni a funana vheiwe ndi a zwi vhona. Vhaṅwe vha amba lufuno a vha nalo lwa afha nṋe ndo lu vhona. Vhaṅwe vha ḓi kunakisa phanḓa ha vhathu vha ri vha nalo lu siho, mara hafha nṋe luheni ndi a lu ḓivha zwo ri lu hone. Thi kholu uri havha vhone luheni na ṱiraka vha nga vha vho tou bvisa tshelede yavho yoṱhe hu songo eda dza vho tshelede yavho vha renga ṱiraka nga nḓila na funana ngayo afha. Ni a ṱhogomelana vheiwe. Itani zwezwiḽa zwe mukala vha ni sia ni zwone. A ni nyagi u vhona muṅwe a tshi tambula. Ndi lwone lufuno lwa vhukuma. Funa wa hau vhunga u tshi ḓi funa. Vhathu vha amba nga lufuno ra amba uri vha nalo do. Lufuno lu a konḓa vhathu vha tou pretenda. Lufuno lu bva mbiluni ha vhonala mishumo yalo. Amen. Kha ri ḓo vhala mafhungo. He inwi vhasadzi, ipfani fhungo ḽa Yehova dzinḓevhe dza ipfani fhungo ḽa Yehova. Dzinḓevhe dzanu dzi thetshelese zwine mulomo wa wanga wa amba. Gudisani. Gudisani vhananyana vhanu lwa tshililo. Ngauri mini? Ni funzane u imba lwa u lila. Ngauri mini? Yowe, lufu lwo lwo dzhena nga zwivhana, lwo dzhena dzipfamoni dzashu, lwo kumba vhana mikotoni, Lwa fhedza vhatuka. lwo fhedza vhatuka bvanḓani, Mavhanḓani. mavhanḓani. Lwo ḓa afha vho thidiela muṱani wa lwii lwa dzhia mukalaha ri songo lavhelela. Khombula ndi tshi khou tshi ndo ḓa afha vhana vha mukalaha vha ri ri khou vhona mukalaha vha tshi khou tshila vha tshi khou vhuyelela right. Muṅwe ṅwana wa mukalaha a tshi amba ri mukalaha vhaḽa vha konḓelela nga nḓila ye vha ṱuwa ngayo ra si tsha ḓivha zwori khamusi vha nga dovha vha vhuya vho tou ralo. Mara lufu lwo ḓa zwi songo lavhelea, vhana vha mukalaha vho no vhea fhulufhelo ḽa uri mukalaha ri ḓo tshila naa. Lwo ḓa nga zwivhana, lufu lu tshi ḓa a huna muthu ono lu ḓivha. Vhaṅwe vhavenḓa zwezwi lwo ḓa fhanoni aṋe luheni ri ḓo wana no no tshintsha nga na gethe no no ḽi vhea nga hafha. Lufu a lu tshintshe lugethe vhona, ri dzula ri nalo ro lu ambara hanefha muvhilini washu. Haleluya. Kha ri ḓo vhala. Ndi ḓo tumula madakalo awe na maḓuvha a u tshila Na maḓuvha a u tshila na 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 ṅwedzi na a ṅwedzi muswa na dzisavhatha. Na a dzisavhatha. Gumanefho maḓuvha a mukalo o tumuliwa a madakalo dzi society a vha tsha ḓo wanalea na gerekeni a vha tsha ḓo wanalea. Mukala vho eḓela tshoṱhe vhunga bugu i tshi khou ri ndi ḓo tumula madakalo awe na ṅwedzi muswa na vhuṱambo na dzisavhatha. Haleluya. Ndi khou itaho mushumo nga tshiapostola sa zwe vhakala vha mpfunzisa zwone gereke. Vho pfesa zwavhuḓi. Gereke yashu i ri funza vhone muṱavhani musinia, i ri funza u vhala vhunga ri tshi zwi ḓivha zwa uri u vhala maṅwalo zwi a lamulela kha vhuno vhutshilo na vhuḓaho. Ngauri bugu i khou ri londani buguni ya Yehova ni vhale ni sedze uri a huna ḽine ḽa anana na ḽiṅwe naa. Haleluya. Mu vhudze uri Yehova uri u ḓivhe zwa uri ndi thutha zwe nda fhaṱa, ndi tupula zwe nda sima, Ndi zwine ndi zwine nda ita shango ḽoṱhe. Hafha shangoni hoṱhe afha hu khou ḓo fiwa. Haleluya. Arali ri 1000 hafha luheni hafhano zwi amba zwori na mabogisi ori linganaho ndi 1000. Vha funa u zwi ḓivha hezwo. Yehova uri ndi zwine a ita shango ḽoṱhe. Maḓuvha a ḓo tumuliwa vho riṋe roṱhe ra ṱuwa, mara ri tshi ṱuwa kha ḽino shango ro lugisa dzinḓila dzashu na Kristo naa. Haleluya. Arali vha songo lugisa ndavho dzavho na Kristo a hu no vhona muvhuso wa Mudzimu. Bivhili ri zwi ḓo tou nga gamela tshi khou dzhena nga luboli lwa ṋeleṱe. Amen. Ende hu na hele vhathu vha ḓo swa nga maanḓa. Vhathu vha vha tshi khou lila nga ḓuvha hafha vhege yo fhelaho. Zwino vha tshi khou tou lila nga ḓuvha kha hele zwi ḓo tou nga mini? Arali vhone vha tshi khou bika tshivhasoni vha na ṅwana wavho, ha bva ṱhase mbili, iṅwe ya thamutshela kha vhone, iṅwe ya thamutshela kha ṅwana, vha thoma u zuza ifhio? Zwino vha tshi khou tou pfa, vha tshi khou tou pfa ṱhase tshithu tshiṱukuṱuku, tshithu tshiṱukuṱuku, vha nga si thome nga ṅwana, tshithu tshiṱukuṱuku, vha tshi khou tou pfa ṱhase, mulilo wa hele zwi ḓo tou nga mini? Haleluya. Hezwi ḓuvha ḽi tshi khou fhisa ngo tou rali, Mudzimu vha khou tou ri thetshedzanyana hele. Kha ri shavhise vhutshilo ri vhu shavhisele Murena. Kha vha dzi litshe dzi bugu. Haleluya. Kha ri dzhie matshilo ashu ri a shavhisele Murenani hune a vha na Kristo, ngauri ḓuvha ḽine vhone vha ḓo ṱuwa arali vha songo lugisa ndavha dzavho na Kristo vha ḓo vhona buse. Vha mmbeteni wa sibadela tshifhinga tsho swika tsho ṱuwa, vha ri vho nese ndi khou vhona buse ndi fare ifhio? Vho nese vha ri kha vha sokou fara iṅwe na iṅwe, ngauri vhone a vha ngo lugisa ndavha dzavho na Kristo. Bivhilini nda i vhala i ri lufu lwa vha vhuya maṱoni a Yehova ndi zwihulwane, muvhuya ndi ufhio? Ndi uyo ane a tshimbila nga nḓila kwayo, nga nḓila yo lugaho. Ndi khou fhedzisa mafhungo. Nṋe lufu o vhuya a dalela muṅwe mufumakadzi a tshi khou mu dzhia tshifhinga tsho swika a tshi swika kha houḽa mufumakadzi a mu sumbedza list ya madzina ine a khou tevhela a wana dzina ḽawe ḽi nṱha nṱha houḽa mufumakadzi a tshi lavhelesa heḽia dzina a ri kha nṋe lufu a ri imanyana u sathu ndzhia ndi thome ndi u bikele zwiḽiwa u ḽe u nwe u takale u kone u ndzhia zwezwi Nṋe Lufu a tshi khou ḽo bikeliwa o ḓi geḓa a tshi khou nwa. Houḽa mufumakadzi a mbo ḓi dzhia heiḽa list ya ine ya vha kha mabambiri a dzhia dzina ḽawe ḽa nṱha a ḽi rapa a ḽi ḓisa nga fhasi. Zwezwi Nṋe Lufu o no fushea nga zwiḽiwa a ri, Wo ntonda wahashu, wo ntakadza. I re ndi ṋamusi heyi list ndi thome fhasi a thi tsha i thoma nṱha. Zwi to sumbedza uri ḓuvha ḽavho ḽo ṱuwa ḽo swika hu ya ṱuwiwa ende lufu a lu kaleli miṅwaha ya muthu muthu muṅwe na muṅwe na musi ya muṱuku a mukala u ya ṱuwa mara zwithu zwine vhathu vha zwa vha fhungudzela vhutshilo khezwi ndi zwine vha ita na zwine vha ḽa. Amen. Zwine vhone vha ḽa na zwine vhone vha ita zwi ita uri vhutshilo havho vhu vhe vhuṱuku. Ra dzhia ra vhea maḓi afho na dzi cold drink ra ri muṅwe na muṅwe kha nange zwine a khou ṱoḓa vhathu vha gidimela cold drink mara maḓi one vhutshilo. Amen. Ro shuma mushumo wa mukalaha vhana vha mukalaha lwa vhudele tshifho eḓela ri khou ḓo mu dzhia zwino ra mu isa nḓuni yawe ya mafhelelo ya lini na lini vhunga bugu i tshi ri dzinnḓu dzavho ndi zwalo hu kha ḓi vha na zwiṅwe dzikhadzi hu kha ḓi vha na zwiṅwe zwo shuthaho ro ita zwoṱhe zwe mukala ra vha ri tshi ita zwone ri navho zwino tshifhinga tsho swika tsha uri tshifhe a yo eḓela ri mu tonde ri tshi mu vhulunga ri tshi khou imbadza luvhatani lwa murungulu amen ndo fhedza mafhungo tshifhiwa kha ḓo ḓa hafha khaladzi yanga arali ya hone arali ya hone hafha tsini ndi vho dokotela vha ḓi hafha na vho mme doctor vha ḓi hafha na vho Tshilidzi gai mudzhenerale vha hone hafha vha mpfarele ndi khou ndi khou nyaga u tou fhirisa tshiṅwe tshipiḓa muwa tshibishop nda sa tshi fhirise hetshi tshipiḓa ndi ḓo vha ndo khakha ngauri tshithu tshi ḓa nga tshiṅwe tshine wa tshi humbula u ita tshenetsho haleluya vhomme vha takuwe vho manzere vha gai a vha ḓe ngei na vho mulaudzi ndi khou nyaga uri havha vhathu vho ima afha vha vha tshi imbela havha mukala ndi khou nyaga uri vha vha imbele vho mufhadi lwo fhedzisela vhewe no tou fhumula ni khou thetshelesa zwe havha vhathu vha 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 tshi ita vha tshi itela havha mukala haleluya vhalaudzi khaulile Nangwa zwi tshi rali khonani dzanga konḓelelani thabeloni ae o u tenda ndi a ndeme khonani vho tendaho vha na mashudu a vha ri tonde ri kono kunda.